ngongorego mabapi le mananego a Motse Community Radio Station bolela le rena goba o gopola gore Motse Community Radio Station ga e phetagatše ditshepetšo tša yona re tsebiše ka go ngwalela Motse Community Radio Station pele ga matšatši a lesomesela morago go kwa seo se sa go kgotsofatšego o ka romela ngongorego ya gago go Motse Community Radio Station PO Box 200 Elanstoren 0485 goba emailing ye martin@mcrs.co.za goba šomiša info@mcrs.co.za goba letšena molaodi nomorong ye 076 1301 705 goba go 013 944 8901 gomme re tla go araba ka lengwalo pele ga matšatši a mararo morago ga go amogela ngongorego ya gago o sa kgotsofatše ke karabo ya rena o ka romela ngongorego ya gago go Consumer Department of the Independent Communication Authority of South Africa e le go ICASA mo adreseng ye Private Bag X10 Highveld Park 0169 goba nomoreng ya mogala 012 568 3000 goba emailing ya consumer@icasa.org.za goba ka etela website ya bona ya www.icasa.org.za dipitšeng tše kgolo le ka kapa ya radio bošupolo go fihla la bone iri ya senyane go fihla iri ya lesomepedi bošego gare Alright, motheletši wa Motse Community Radio gona fa le go 96.3 FM Peter Seleka ngwana wa Sione pele ga fawe Masesilia St Paul le bona ba kwagetše ba etla go wena ba re Jesu ke ngaka a re a leboga seripa ga re sa metsotso go itšwela go area senyana pasa 9 o'clock a go mentle le go senya sebaka motheletši wa Motse Community a radio gona fa le go 96.3 FM a re a leboga ka mola a live ya rena ya Dr. Amoremi re a ba leboga bo Moriti a Sadi Msana Tharollo Kgasago re a ba leboga bo Mphete Modipadimaphopa ne le radingwana re a leboga Winnie a Mamatshepi Mmalemone le ba bangwe la ke bo Mokele peradingwana re a leboga Magagesho Dikeledi Lydia Mokone le wena Magdalene Magdi Dipitso re a go leboga ntle le go senya sebaka motheletši wa Motse Community Radio gona fa le go 96.3 FM ke ya ka mola go moroka ka fa le go mofa sebaka se go ratamiše motheletši go le legauswi mo a re theleditšeng a le gona ga a fetša atamiše balli ba rena ka fa ke moka a ba fiwe sebaka ba a re dumediše ba tetsebiše gore na ke bona bo mang ba tšwa kae pele ba ka tla ba re fegolela se borala ka baka la gore go bolela nnete ya mankgontedi ya kgokgo gona owa mampi a re tloga re lapile melela ruri prof ya a ke go tame malome ka kapa a ke tamiše batheeletši ba rena ba Motse Community Radio Station ka dikgokaganyong tša leago ka Facebook re a le tamiša ke tamiša magoši baruti ba porofeta mangaka setšo ke tamiša ba batlile go ka fa lekgono go tla go nyaka thušo ke a le tamiša Magagesho ebile ke thaba thata ge le tlile fa go nyaka thušo ka lebaka la gore ge motho wa lla o swanetše a llele bathong gomme a kgone go ka thušega nako ke ye ya gore le thušege mathata a tseba ke lena le tseba se se le tlošitšeng gae malome ka kapa o tla le botša melao ya radio then ra kgona go tsena ditabeng a ka nnete a moroka a re a leboga ngwanešo madume ya borutho a fitlhile a amogetšwe ka diatla tše pedi ba gešo ke gona ka Motse Community Radio la no la pitšeng tše kgolo ke nna ka kapa ya radio ke ngaka Moremi ge ntše le kwa ba re malefo ba ra mogala boa ka mo ge le ntše le kwa ba re Lucky Makua ba ra mogala bo ka mo ke bona ba netefatšang gore mafaratlhatlha a rena a hlalefa gore mogedi a gone go hwetša se e leng gore o se mo swanetše kua gae jwale ba gešo difounu di beng silent number 1 number 2 ga re bitše maina a dingaka ka maina mo moyeng a ba porofeta a dikereke baagišane ga re ba bitše ka maina e no ba gore moagišane wa rena e no ba gore ra ya go ngaka tsoko kapa moporofeta tsoko kapa kereke tsoko se sengwe sa mafelelo se e leng gore re swanetše re se tsebeng go ne language ye nngwe kapa ke re leleme le lengwe kapa mantšo a mangwe ga se language ya radio ga e dumelele mantšo a mangwe mohlomongwe go swana le mahlapa go se apeše polelo jwale ka ge radio e theeleditše ke bana le batho ba bagolo
lentso ga re no le re pha a wa re le apesha bana be shura le apesha wa tseba le ge motho wa le kwa le kwa gae wa kra le salomele ka mo ditsebeng ka gore yalo ga re tsenane ka ganong ge re bolela go nyaka go bolela o no emisha letsogo ke moka ra go fa sebaka gore o bolele re a thieletšana ka baka la re ge o mongwe ka re ga bolela wena wa nyaka go motsena ka ganong napile go ra re o šetse o le mogononelwa wena o suspect jale o ra gore re go thome go tomolela mahlo a makhubidu re go lebelele kgaitšedi aka ke tlo thoma ka lena ka moe ka madume ke moka go atla kgaitšedi aka ka fa go atla abuti go atla kgaitšedi ya rena ka fale e no ba go no re tamiša la tsebiša gore ke nna mokete ke tswa kae napile ya fetela pele Thobela ka motse community radio station nna ke nna Daina Magakwe ke jalvase nna Tafolkopo dipakapakeng a wa re a leboga e fa kgaitšedi ka lokopelwana fawe Thobela nna ke nna Neo Magakwe ke tsa Tafolkopo dipakapakeng gorotma Thobela nna ke nna Meti Magakwe ke tsa dipakapakeng lokopelwana kgaitšedi Thobela nna ke nna Mampho Magakwe ke tsa dipakapakeng wena mang Mampho Magakwe mampho o ya awa napile ke moka re a leboga magagesho re le amogetše ebile le tsebeng gore polelo ya gore ngwana a sa lleng o hwela tharing ke yona e ya phela ka nako e nngwe batho ba ba sa go tsebeng ba ka go eletša bonolo go feta batho ba ba go tsebang ka nako e nngwe batho ba ka no kwa mathata a gago ba bolela ka mokgo ba ka bolelang ka gona le se ke la tshwenya ke dipolelo le tsebeng gore di tlo no ba gona tša gore he na le ba kwele gape jo napile bona ba tla be ba bolela jwalo ba dutse mathata a bona a go se ba robatše ka gae lena le thušega le tšwela pele ka bophelo re a leboga kgaitšedi ka ke moka o ka no tša lekopelwana le ke moka wa re solela ditaba tše le go gore di feditše di go kuka gore o fitlhe lena ne gona pitšeng tše kgolo Thobela nna ke le Daina Magakwe ke nna mmago bana ba lego mokwe ka moka ba ka mokana ga bona o ya o nna be ke re gorotmane ke mokgonyana aowa Rotumane ke morwake wa mathomo no re a leboga ke moka ka kwa lapeng a re na boroko a tsa a re robetse go na le selo se sepela ka mo godimo masenka kore se sepela staraga so ke tse gore nka tse gore weng nna ke tsebe ke moka masenka lona for thwathwathwa gantši ga go fele ke moka nna saeteng laka ke robala le thokolosi ene ke mengwaga ntho e ntiragalela batswadi ba sa phela ke lekile go sepela be ke le motho wa kereke ke lekile go sepela kereke a wa thušwa se ka e kry ka lethokong ya batho ba Sepedi nka re ke ile go motho mo teng mara thušo a ka e hwetša so ke mola ke bonang gore o kaone ke ngwalele pitšeng tše kgolo ka gore ke kwa batho ba thušega mo pitšeng tše kgolo ka re mohlomongwa le nna le bana ba baka ka re le bona ba ne mathata re tla thušega ane ka kwa lapeng ke robaletše ke kgaetše jako la mathomo ka 2009 wa mošala lapeng o tetlemme a tetlemela gona ka mogara lapa gore bothata be e leng a re tsebe bana ba no mpitša ba re mamang malome go tlile o mongwe a re malome wa go bitša e be ke kukile ngwana e be e sa le lesea wa lumpa ka morele ka re mmotse ke etla so ka baka la ge kgaetše ja rena e be le motho a fogo jula a na le mathata a re ena o neje problem ena a phela ga botse ke fela ka morela ke re man re a lebaka ke go iše kerekeng a fela re ya ke tlo go botša ge ke le reje tšatši leo jalo ba re wa go bitša gore tla ka pela so ke re ka kwa ke tea ke letswalo ke moka ke rela ba le ke na le nnabo ke re nna ke tea ke letswalo
ba re emelela o sepele 5 minutes man ebile ye ntši ke tše ke tsena ka mola kgweditše a titlemme ge ke go eletša mola le bitša batswadi le melebe le tšwetše ka ntle tata ge a fihla sorry mama sorry hle ska iša maikutlo kgole goba ska tšea ke maikutlo ska tšea ke maikutlo re fe ditaba re tle re kgone go thuša mmagorena re a tseba go bohloko re a tseba gore tše dingwe ga di lebalege fela a re katane re bone gore re ka dirana go tšwela pele go diragala eng tata o itse ge fihla nrelara ka re nna be ke katana le gore ke re ke a mmofolola ande ka more a tetemetseng ka gone ke nnyane ande ena beile bolo motelele bo go no ba spacenyana se se ka gore a gate mo fase ke katana le gore ke mmele sa go beya mo tata re motlogele o hlokofetše bona le lemele le tšwetše ka ntle napele ra motlogela mola jale be ke kgopela gore ntate Moremi o ka ra ka nyakišiša ra kgona go tseba gore ngwanešo o robetše na go tloga moo ye ga titlema mama ka nantše a bajwa o beile motho e leng gore o lahlegetše ke mogopolo le ge ba mmotša gore ngwana ga go hlokofetše o fojumela mara o fela a botšiša re o kae fore o gona ke re ra mo tseba legale gore o lahlegetše ke mogopolo a bajwa ka 2011 a robala le yena mamaka go tloga moo ra šala le tata re phetše le yena mengwaga o robetše 2023 December o beile motho e leng gore na šetše a dutše godimo ga wheelchair ke moka mara probleme ya ka ya go tshwenya ke thokolosi nna a e tseba ka gore be ke dula ke ba botša a fela a re tlo bitša baruti ba tla ba gaša baruti ba etla ba gaša mara go sena tšwelopele go sa direge selo nako nngwe be e kgona gore e ka ntlogela nako nngwe like maybe a re fore baruti ba gašitše maybe e ka ntlogela maybe dikgwedi so then ka moraga lebaka o tlo fo bona e šetše e buile le gona and problem ya dilo tše re thomile re lahlegela ke ditšwaro tša ka gare nna le bana ba gešo ja lahlega mengwaga ra bolela gore gape rena ankere o sa le kgarebenyana o tšola wa hlatswa wa anega and be re sa anega ka ntle rena be re fo anega ka mo ntlong maybe o hwetše kgonanyana o be setulo so furugo ka moswane ankere o hlatsitše le hono o ya sekolong then late a ba re lebelele re tlo hlapa gape ka moswane re ya sekolong o fihla mola ore o tšea vaslapi ela setšwaro se le sa maabane o sa anegileng a se gona awe wa botšiša ela o robalang le ena ka mokamoreng a wa bona sa go tšwara aowa nna ka se bona le ena maybe go ka feta beke le ena sa gage se a timela gore be šetše fo ba se le modiri a o ya shopong a o fetše let's say 3 months ka setšwaro se tše di-1 re fo bereko lo reka ke moka
tšatši le lengwe ye mongwe wa gešo sa la skreya sa gage sa timela ga ke tse gore ke nako e kae a skreya ka kwa moraga ngwako tšhemong so ge re se tshwara sa se lebelela so nkare e mongwe o tlherinyetse mamila ka sona ra se tše ra laetša ba bagolo after mo ra tše ra lahlela ka toilet ke moka probleme ka moraga mengwaga ka gore ya thoma le go direga moo ka moraga mengwaga ke ge e thoma ya re diragalela nna yena nka fore ke wes ka gore le masogwana a jule tatago bana ba ntlogetše la o ka kwana le lesogwana maybe after kgwedi or kgweditše pedi hawa la go founa ga e sware gore ga e sware fore ke busy ke tla boa go wena napile awa ke gona o mmone nako nngwe o hwetse motho wa modimo yena a le serious nna jwala ke sa le gona fao tlhale ke tlo ba ke sa le ke le serious tšatši leo jwala a di sa ntsena tša gage ke tšwele go yena mmele a ka le nna go njwalo ke ba ke diphiwa ke tse gore maybe ke yona problem because taba ye e ne mengwaga mentši ka kudu since ke no belega yena ngwane problem e ntshwenya e ne mengwaga mentši ka kudu jale ke fonagana go ya ka kgopolo ya ka ke tsebe ke re maybe phio ye ba bangwe ke taba yeo a ke tsebe cause e na le go ntshwenya hwetse e baba kore ke e kwa ga botse gore e a baba ke moka a re tla ka mo baneng ya le mo gautsho le nna ke moroji ya kwa mathomo latela mošimanong ngwane o na le problem ya gowa ke feleletše ka ele ya batswadi ke be ke kgopela le gore ntate moremi a tla ntebelelela le taba ya gore batswadi ba le ena ngwanešo ba robetše na cause mola motseng a re hwetše boroko a ke na mmereko a ke bereke kore jwale ka nna go wesa a go loke selo dilo tša ka tše eme phelo jwa ka bo eme ke ne bana a ke kgone go ba support a ke jutše so ke fetše letela tšhalta sasa kgotša tše ngwe hwetše ke te bona gore ešo ga botse o ka re karolo ya botswadi o ka ra ke e bapale mo cause a ke kgone ba reela selo se ba hlokang jale ke be ke kgopela thušo mohlomongwa le nna tšatši le lengwe nka hwetša batogo ke moka a ke etla ka mo baneng ngwane a le mo gaufi le nna o wa ngwanyana o ne problem ya gowa ga gage go different go thoma sa le sekolong le ena ke fela ke mo isa kerekeng but a gona mo ka go mo isa ntshe a ke nyako go bolela maaka maybe a ke fore dilong tša spage be ke fo mo isa kerekeng fela go wa gage go different ga go etla mo nthwela e no mo tshwara gone jalo e mo tshwara ka fo wela kwa mara go na le nako nngwe o re ntshware nako nngwe o kgolo o etša ela lenko a ke šala ke emelela ke re ke ya kwa go yena o wele o wa le side so ke moka mola wele o ile vibrata nako e telele ene o ka se mosware ga wele o rola mo fasa ka rola a tšhaiša kwa monyako a rola a tšhaiša kwa ene o ne matlamang a mantšintšintšintši ka kudu ko gore o ka se mosware o a re tia o a re raga o a rasa o a goeletša motho a etla kgojana a ka moka ke kgone mo kwa maybe ke be ke ilesa moe ke etla mola thukoletše groundeng
ke mo go gore o ele jwa lo ria lešata ke mo ka o tlo ria lešata le la le dira rola mo fase mafelelong ene ena a jo le kwebu ka mo ganong like nako ngwe o tswa diteta so mara tata tše di tswa ka nako e le a tlo homola o a homola after a goeleditše nako e telelenyana then o a homola a fetše o homola la o ka mošikinya le ga o ka moriang wa mmitša ka leina wa bula mahlo o tswalela mahlo na pele o ya ka boroko like go ra gore santse re mo alele moang ke re ba nna a rola mo samente santse re tlele kobo re ya le mo fase re mokuku re mme mola go jima kobo then re tsome ye nngwe if go a tonya re tsoma ye nngwe re ya mo apeša o ya ka boroko go fitlhela a tlo phagama nako wa phagamang ke moka o bula mahlo ga ke mmotšha re go riegang gore yena a tsebe ga o e wa o bonang yena a bone selo o kwang yena a kwe selo alright mama o ne bana ba bararo fela ke ba ke ne bana ba i4 by 4 o ne mathata a mantši kudu gore re ka no thoma ka gore mo go wena re lebelelana le taba tša re balekane a baloke bana ba gago ba godile a re thome go lebelela pele ka mathata ka gae tša balekane re tlo di bona ka morago ka gare ga lapa o ne mathata kere go ne bothata ba gago go ne mathata a mang a akaretšang bana kere ke nyaka gore re thome pele ka mathata a bana and then re a ko le ona gore ba reke kwešiša gore go ba bo sa tswela pele ka go hlalosa awa ba tlo te tlhalošetša ke šetse ke fo tlhaloša jwa ye ka gore ke re nto a e riang a wele ga a tepone o right no o e beile gabotse re tlo bua ka mo go wena mama e ka tšea ke mang maiko abuti a nna ke le meti magakwe yeah a ke tsebe a ke tsebe ke a bereka pata a ke bole process ya bophelo then ke nako telele jana še ke bereko mara process a e be gono a ke tsebe ke tare keng kane ke ile dingakeng tše dingwe ba mpotsa ba rae nna nto ke sepelago le yona ke sa tsebe gore keng gabotse jale a ke tsebe tše dingwe tša bophelo ke di tsebele mara tše ke bonang gore process ya bophelo a ke nayo fela okay abuti o ne mengwaga mekae ke na 32 years this year o na le 32 years alright o nyaka gore bophelo ba gago o bone eng o nyaka go bona mo gongwe o ne motse o nyaka go bona o ne mosadi o nyaka go bona o tepereka o nyaka go bona o rata gore badimo le modimo ba go thuše kang nna ke re toro modimo le badimo ba nthuše ke agele mme wa ka motse ke bo ke be ke ya go ba ka motse ke agele bana ba ka motse ba gae bana ba gae ba bole gae ba ka ba bele ga bona okay le mmareko mokaone alright o berekang abuta o kgotsofalele no o kosa kgone o maintaina dilo tše ka moka at the same time okay no wena mathata ga go a kwala mo go bana ba mme go ne ba bang ba bannyane ba masogana ba ba go latelang go ba ko wena o nnoši mo masoganeng ke nna ke nnoši ke digarebe ka moka fela okay a re kwe bosesi and then a feletša ga go abuti alright a re kwe bosesi and then re tle re kgone go tswela pele ntate malefo thuša sesi ka maeke ka fom sesi nna ke le neo nte ka kwa gae ke na le sa le ka bona na tsere ke nte ngwa e ntsho ke le ka moreng nto ntsho ya maoto a mane ya maoto a mabedi ya maoto a e mabedi bopegile jwale ka motho e bopegile jwale ka phaofolo go swana le mpia go bakatse e bopegile jwale ka motho ke le ka moreng go na le lefestere jwale ke bolela ka founu e laetša e nyarela ka mafura e feta mo lapeng ya feta mo lapeng ya o ka re bone gore ke e bone ya tima le bone le la montle a fetša fa ya feta ya sebelela
sha ke nna dikgomo and a ke thoma ke shetse kwa gae ke shetse ke nnoši cause ba rate go hwetša ba ntšhile ke nnoši ke kwa dilo o ka re motho o foša letlapa then le tieka kwa le rra sa fetša fa ke tsoge ga ke thoma ke re ke a checka gona selo tšatšengwe gape ke shetse ke nnoši go ba le selo ka re se nametše mo masenkeng then sa tlogela masenka la a rasa le tšatši lengwe ga ba ntšhile ke nnoši ke hlapa ke thoma ke hlapa mo wa kokota motho mo lefestere ga botsa ke tse gore ke motho gore keng ya kokota kwa lefestereng then a ke thoma ke re ke a lebelela a ke bone motho then a ke tlo botšha mo gore cause mama ba ile dikgomong a ke mmotšha ke re kwene o bile dikgomong ka nako e swa raowa ka re go na motho kokotile mo lefestereng kwene na raowa a se nna. Alright. Nna ke le Mampho nna ke ile ka re tšatši le lengwe e le bošego ke robetše go na le load shedding and then ke tšara ke phagamiša hlogo ke lebelela ka mten room ka bona ntonyane nngwe e kopana like mothonyane mongwe so ye mokopana like a obeletša like ke stove and mo godimo ga stove go na le paketa makuku and jalo motho le like ba obeletša like nkare like o nyako tsena ka o nyako ntšha like makuku like na ke tsebona ka mo paketeng okay like nkare like na nyako ntšha makuku le tšatši le lengwe gape like beile December so like a ile December ke robala le bana mo ten room cause like bana ba tla and tšatši le ke tšara ke robetse mo ten room ka bona ntonyane nngwe so a ke tsebe like if lo swara pao like if o move like if o re mara gore ka mpaolong be gona le nna ke tsebe nna jalo ka no khupela dikobo ntwe be e bonagala e swere paulo e be e bonagala jwale ka eng so ka motho okay motho like a swere paulo no move so le a robala bošego rena nna ke a robala mara go na le matšatši a mangwe be ke sa robala be go diagala like a ke robala like ba a ke thoma ke tsena ka dikobo ke no tomola mahlo ka lebelela batho ba robetse a ke like be ke sa robale okay magorena le ka tsena yena wa gore ga a robale o ile a timelela ke puku sekolong wa go feta ka kwa mpotša re mara o mpotša mafelela ngwaga gore puku wa ka ya a ke tsere ke yang ke re subject tša gone jwale ke a di hlakahlakane o gore puku wa ka ya eng e timetše a e gona e utswetše ke mang kwa sekolong okay jwale be ke kgopela gore ntate Moremi nka ra ka dira bana ba hlokomele dilo tša sekolo ba tlogele go bapala ka gore sekolo se bohlokwa and then ye mo kgauswi le nna o na le go bona dirithi di feta so like ga le ka moreng a re go na le dirithi di a feta mo monyako di fetela ka saete gore ke bone nka re motho wa feta o fetela ka saete go na le go kwa kore dutse re sa di kweng yena o tle go botša re bo go na le nto nngwe e sepela ka mogodimo masenka ke re neng a re kgone jwala re dutše mo ke re hleng nna ka kwa selo a re ke a go botša bagešo kgaetšedi ka o sa dula ka gageng ke dula ka gae a senke wa no ba le stand ao le ba ba kae gageng gae gone jwale re šetse re le 4 go na le monna wa leng gona abuti moratho abuti a ka e mogolo o gona mare o dula ga gago okay ka kwa lapeng go šošala nna le bana ba fela
and then dilo tše ka moka ga tšona tše o itemogelelang tšona bophelong ba gago maphelong a bana le ka mo jarateng ke kwele morwedi ya go mo a bolela gore ye nngwe ya diphoofolo tše a di boneng ka mo gae di kgona go no tima mabone a ka ntle tša ya šakeng la dikgomo ke kwela bolela gore be o ile dikgomong le na le dikgomo ka gae motswadi o šele dikgomo ke kgomo e tee ne namane mare ye nngwe namane ena ya reka ke ngwana ešo alright mo tabeng ya ngwana ya bolwetse ba gore ga a wele o wa ka letlhakore and then o a rasa o a jwang ke nagana gore moroka o tletla e tlhalosa bokaone gore phapano ya ge motho a ewa ka baka la bolwetse ba go wa le ge a ewa ka tsela ya badimo phapano ke eng o tletla di tlhalosa. And then abuti e ke tla ka mo go wena ka mokhi ke kulo o re o na le 32 years and then tumo kapa wish ya gago ke go bona o nyaketse motswadi stene o moagetse and then le wena o ne le ga gago ke rata kgopolo ya gago jwale ka monna ka baka la gore o ka sebele ga gago o se ne ga geno so ge motswadi a re belege a re godišitše ke tabe e botse gore re kgone go mo kuketša mo bophelong re se ke ra mo kgantšhetša go gola gore wena o paletswe nna re a kgona ke ga botse gore o belega geno pele o tlo o balega gago and then a o ne mosadi le ne le bana ba ba kae a senke we ya go kokota le no be le dula fela okay and then wena mo maphelong a gago a o tetemogele dilo tša go swana le gore mohlomongwe mongwe kore o robetse o ne le go lora o kopanetse mapae le motho wa mosadi jwalo be dire mara no ke gale ka go bona ntse motho mo gonna yeah it's been 1.5 years jwalo yona bire ke fela ke bona ke robetse no a gale ka go yona mo go lena ka moka go ne le motho a neng le go bona o mongwe wa bakhuba ile gore ba robetse re bala abuti re bala mama le papa ya ke robetse nna ke fela ke ba lora o ba lora ba dia eng ba itla go wena ba le jwang ba bonagala jwang mama a se gantšha mpolediša o no tla ke no mmona e tla tsena a nka mpolediša tata ke go rarobala ke mo lorile neng nkare maybe is 3 weeks ke tshwenya ke dikgomo tše di na le go ga di santse di boa madišong nako nngwe di a re tshwenya hwetše di gane o tla gae di no sobela ko so ke tlela ke kgopoloa gore kgomo tše motho nka be a fo di rekiša mosa khutše bošego ke robetse mogala jela a tla re ya go rekiša dikgomo e ka sa kgonega so wo wa go tekgama ka thapo a nke le mmona yena sebe ke mmona nako a sa tšorobala mara ko re sepela strateng ke kgona mmona ke le whole distance mara ke motsebe gore yela ke mammang yela so ge ke mmatamela o tša strata se sengwe o tšhabana le wena wa tseba wa ke botšiša gore le a ba bona bakhubaki ka gare ga polelo tša gago go bile le mo e leng gore o kwagala o ka re o a belaela gore ba ka no ba se ba robala ka gore ke kolo o kgopela prof gore o ka re a ka go lebelelela le gore bakhuba ba robetse go ba ka se ba robala nang a ke re ditiro tša mohu a robetseng le mohu a seng a robala a di swane
go ne motho mongwe o no kry-a tlhokofetse mara re kgona go mmona ka mahlo, re kgona go mmona mo ditorong, and then ka mokgwa o ba tlhalosang ka gona ke tsebe mara Moroka ke nagana gore nna ke gabotse mo ke beng ke hloka go kwešiša gona le ka enamela kudu ke be ke duma go kwa go wa ga sese gore ge a ewa ba re o wa ka letlhakore ga a wele o dira eng e ka ba malwetse a di-epilepsy, e ka ba go wa a wisha ke badimo go ba jwang kore ke yona e tlogeng e tantše shedi mo tsebeng tšaka mo. ya a ke go leboge malome ka kapa, ke leboge le bo mama tabeng ya go wa ga sesi re ka senape ra re ke serwetlane epilepsy because ka lebaka la gore magonna pa le boletše gore o sese ga wele o ba le maatla a kere ga a tetome a kere ko gore o wa le tšhoša o ka re go ne motho a leng mo go yena wa maatla bolwetši ba gowa motho wa gona o a itoma a ba le ditete tše di tšwang a boa mogopolo wa gage wa lebala a boa gape ba bangwe ge ba ewa o ba kwa ba o ka re ke motho a gonang so kore a ntšha voice ngwe sen right so re re motho o ne bolwetši ba gowa ene bolwetši ba gowa bo gakala kudu ge go ne ngwedi ge o ya ka mo ka re o ya go balama ka mo bolwetši ba gowa bo tla ka maatla so ka nako nngwe bo ka tla ga tee, ka nako nngwe bo ka latela bo no fela bo buša motho ke mo kwa nako nngwe ba bangwe ge ba bo alafa ba re nyaka go alafa molwetši ge ngwedi o ya go balama ge re bo kgonne ge ngwedi o fetša go balama motho wa gona o wa ga teela mafelelo a ka sehlwa sawa jalo wo o hlakane le medimo go ne medimo e mmelaelang gobane go weng ga gage wa go bontšha gore o na le maatla o reng ga a wele a bolela le lena koko a bolela ga wena o folla wa rasa wa go eletša ya vale motho wa bolwetši ba gowa ga a rialo ya bobedi taba abuti o kgopela go ba le tšwelopele bophelong a kere a nyakang go ba le tšwelopele mo bophelong abuti gore a be le tšwelopele go nyakega gore a bereke ka thata wa bona mo bophelong abuti ne ge o ka tekeria e le gore batho ba eteletše motswadi wa gago pele go tlo ba boima gore wena o le morwa ka gae o be le tšwelopele progress ye o e nyakang o nyakang gore o be le tšwelopele o tlo e kry-ela thateng onkwešiše ka gore gopola gore batho ba ba tswaletše dimpho tša mama tšwelopele ya mama gore mama a tepone le mama o e leng gore ba nyaka go tepona le yena so gore dilo tša lena di loke re santse re thome ka mola head office e loke e be gabotse gore di-branch le tsona di kgone go dula gabotse wa ekwešiša so o leka go šoma ka thata o leka ka botsohle kore ka mokgwa o ka kgonang fela ga go kgonagale lebaka ke gore ola mme go ne kgonagala gore ba ile ba re ge ba mmereka ba re ba napa ba re no le bana ba gage ba nape ba sokole a re go bua le gore sa go lebelela kere mo bophelong a buti go ka bona mamago le sa dutse le yena ka gae ka age eo le mo go yona o tsebe gore wena gore o tlo o tswe ka mogare ga mathata a mmago a bileng ka gare ga ona go tlo ba bonolo
wa ikušiša lenyalo a le tlhoke tšhelete ntšhi bona bonnyane bo o neng le bona o ka feleletša e le gore o breaka case ye e leng gona mola familing ya geno ye e leng gore e beile ke batho ba nyaka go bona go sa be le manyalo wa ikušiša so bothata bo ka lapeng la ga bommago ene ntle le gore re bonyakišiše re bontšhe mamago a ka se loke ge ba re motho o tepolaile ka gare ga lapa a na ga a fetša go tepolaya ka gare ga ntlo ewe seriti sa motho o re sentšhitše ka mona re dirile eng motho o biditše ke eng gore a napa a tepolaya lehu ka malapeng le tla ka go fapana lehu ge le fetša go fihla lehu le ya re tlaletša gobane ga re be le maatla megopolo le meoya ya rena a ene maatla a gore e ka go botša gore tsamaya o ye go mokete ke mo o bonang gantši batho ge ba robaletše ba dulela go lla ka nako la o llang dilo di a senyega gobane o lla o feleletša o llela go batho ba barong o lla o ne le batho ba e leng gore ke ba bang ba hlamile dilo tše ba ka mogare ga lapa so ke kwešiša gore bothata ka lapeng la bomama botlile pele abuti a etla go tepolaya ka re ge re ka re botlile after abuti a tepolaile abuti o tla ba bolaile ke eng gona why ntho o e mojileng e mmoditše gore a tejele ka gae ge e le gore bothata botlile after yena wa ikwešiša so lapa le la ga bommago le na le bothata ene a se lona le nnoši ene lapa la go swana le leo thokolosi e tlatla ya tsena ka gare gobana go ne motswadi wa go swana le mme a beng a rata gore a be le bana ba go lekana le lena a sa le ka gabo mosadi a se go rata ga gage gore a se ke a nyalwa a se go rata ga gage gore a se ka ba lelapa o wa di duma dilo tšeo di dumang fela ka lebaka la gore mola go yena go ne le tše di berekilweng a itlo ba gona tšolopileo ke mola ke beng ke mmotša ke re mama o godile re ka se tlhore lebelela taba tša masogana a re lebelele tšolopele le pholo godimo ga bana ba gago lenyalo ge le tla go kry-a mo tseleng lenyalo mama le bohlokwa ke a dumela nto bohlokwa ke bophelo nto bohlokwa ke gore ka gare ga lenyalo leo o tlo ba le bophelo o tlo ba le tšhireletšo o tlo ba le lethabo na ka lebaka la gore ya mathomo ye o swanetšeng o e nagane ene o bo o e kgopele medimong ya geno ke tšhireletšo ge o ka hloka tšhireletšo o ka no ba le mahlatsa o tlo ya felo gobane o tlo no hwa ka pela o ne tšhireletšo kgopela tšhireletšo medimo e kgone go go fa tšhireletšo and then dilo tša gago di kgone go phuruluga di be gabotse go ka no ba go ne mo go senyegileng go ka no ba o ile wa dula le motho o e leng gore nkebe a šetše a go nyetše fela ka lebaka la gore lefase le ne le batsebi ba go naganela pele ba go dira gore yena o santšeng a go nyale ba mo širuše tseleng ba mo iše gore a ye go nyalana le motho morong e ba mosadi mama tia bereka go tla ga gago mo dipitšeng tše kgolo ke go tla go fetola bophelo ba gago le ba bana ba gago se rena re swanetšeng re se dire ke gore re swanetše re go thuše dipolelo ke tše dintši ke tša lefase molomo mmereko wa gona ko go bolela a gone gore molomo o ka ya wa kuka disamente wa ya wa foroma wa ya wa dirang mmereko wa gona ko go bolela gomme diatla tše ke tša go bereka mathata o gahlaneng le ona mo bophelong ka gore ke a go kwa gore o go betše ne a ka se go thuši mama ge o ka lebelela ye ka go thušang ya mathomo ke go lebala go tše di fetileng
ene wa boa wa ba le matla a go tswela pele ene wa boa wa ba le tshepo ya gore kua pele ke yang dilo tša ka di tla ntokela o e thomile ge o ka se e tlogele dilo tša gago di tloloka a re nka se re ke modimo fela ke kgona go kwešiša gore lenanego le ge o tlile mo go lona badimo ba gago ba thomile se sengwe kere a go bonolo go tla pitšeng tše kgolo a go bonolo go tla mo re nagana pele re re ngwalela pitšeng tše kgolo ra lwa ka mantšu go ba le ba difamily ba ganang go ba le bagwera ba ba ganang go fihla nako ya gore ke ya dipitšeng tše kgolo a se ka thato ka go rata ga gago o swatlile ka gare ga manaba le dipolelo le ditshele gore o tlo feleletse o dula tulo seo onkwešiše so o swanetse gore o se dule and o re ge o se dutše o tsebe gore ke se dutše ke se duletše ruri and mo bophelong ge motho a e ba le tšwelopele o swanetse go be le dipolelo se ka gana batho ba go bolela gampe mama se ka gana batho ba go bolela ba swanetse batho ba go bolele and then o tlo kgona go ba le tšwelopele taba ya mathomo mo bophelong go o nyaka go loka di ba lenaba la gago ka gore le tsamele go bolela nako le e senyang le bolela wena wa dira o tswela pele onkwešiše ba ka bolela mosagare ka moka wa foromasamente se ste o ne ditena tše 60 or 55 go sa ge ba go bolela gape o ne 50 or 55 so ge kgwedi fela o tlo ba o netena tše kae ka yela o thoma foundation ka yela wa haga mmereko wa lenaba ko go bolela gomme mmereko wa motho wa mogopolo wa gabotse ko go fa motho maele nkwešiša gabotse so wena mama e ba mosadi wa go swana le Rute mosadi wa kgang mosadi wa go ba le maatla mosadi wa gore nka kgona le ge monna a se gona nkwešiše modimo a se ba go tšeela selo o sa go file tsohle ka moka bangwe basadi ba ne le bana ba bethilwe ke di-stroke bangwe basadi ba ne le bana ba latlhegetše ke megopolo bangwe basadi ba ne le bana ba ketimana le dipetlele ge re bolela so ba ka gare ga sepetlele cancer e senya mmele wa bona wena modimo o sa go šegofaditše jwale tšea ditšhegofatšo tša gago o di berekiše fela nna ga ke be motho a ka kgorantše mpe tše di go šetše morago o kweša bohloko mama ene go dula ka geno le bana go boima ka lebaka la gore o tlo kry-a e le gore boele go šetše go thoma go lwa ditlogolo di be di feleletše di loša lena bana ba motho so dithokolosi maswiswi malwetši ya go wa tšwelopele a buti mathata a ngwanokhi re tlo go thuša ka tšona ke tšeo di tletšeng mo pitšeng tše kgolo ke tše re di apeang ka mehla ke be ke na le polelo o ka bolela mama abuti o nwa jwala a nwang jwala go na le nako nngwe o kgone o nwa jwala ba re ga a le kwa jwaleng a ke re nna ke jwaleng ke no kwa ge ba mpotsa ba re gape ngwana gago kwa jwaleng o be a elwa le rena o tsogela batho maatla neng kwa re ke December a tshwenya batho ka kwa ba mphounela ba re tla o motšee jwale nna ke rela ba ke re molateng nna ke re ko tsofte o nwa jwala o tagile fela a ba fihla koa ba re šole o tla ka sekontiri and sekontiri a se tsela go ya gae o tshwentše o thoma batho ba bangwe ba re ba tefologela taxi ba ya mahlapologo o thoma batho ba le ba batho mola o nyaka o lwa le bona sgwana le lengwe la ntšha sethunya ke moka e mongwe a mo rapela ra o ke a go rapela mo tlogele a re ge a le ka mokgo a tlo re thoma o ne problem motho e ga a ne le jwala o thoma batho o ka re bila se mathomo nto e tšwelela mara yona a e tšwelela everyday ya nwele tšatši leo o na le go thoma batho nako nngwe a tlhala a re a e tšwa gona kwa jwaleng a swere nto le ya go lela jwala ba re ke cooler box a tsena mo strateng sa rena go ne dipatches tša go ya godimo
a tsena strateng sona se sa rena mara a tsena phatšhise wrong a fihla mo phatšhiseng a bea cooler box ela e samela robala so segwana le lengwe šele ke ka masa le felegetša kgare ba lone ba re kgare be bereka dipolaseng ga re ore o bona motho šole mole jale gore ke re gare bona motho šole le gore gape nna ke a latela re sepele ga ba fihla mole go ja motho le o robetše ke o robetše mo godima cooler box ke gore ke mosamelo so yela o re mphelegetše ba mo felegetše ga bo o hwetša ya sa robetše gape o tsena ka mo gona motse wa kgausi o bitša monna ka mo gore tla bone motho šome maybe wena o ka motseba a fihla o hwetša ile monnela gore awa mosee ke ngwana mola ga magakwe ke mamang then ke mka ba re ba motsoša mola o fo re a tsogo o fo thoma le go ntšha thipa ka potleng ande ka mo tagile ba re gore ke a lehlaba mama wa bona jwala a bone molato le motho ene jwala ge bo tutuletše mola o ka sekwe ba re borile melato maphodisa itlang ge jwala bo dutše mola a bo thome motho mathata a buti a yena a bolelang le tše yena a dinyakang setlhare sa gage sa mathomo ko gore a tsebe gore tšhelete a gage o rekang ka yona jwala bo ka se go bitše re a bolatelela onkwešiše bo bose fela bo nyaka gore go o bonwele o tsebe gore o bolela eng o sepela kae gona o bonwela eng jwala mama ke ba go e thabiša nka se motho a ka se jwaleng a swere thipa o ka se jwaleng o swere sethunya o ka se jwaleng o swere lepaka go ba selepe a o ye jwaleng ka maikemišetšo a mabotse ntle le jwala o ne dintwa wena o nyaka go gobatša batho wena o nyaka go tepakela bothata wena onkwešiše ka gore go ka gatlana le motho o swere thipe o sebe wanwa jwala ona mmereko o rengwe wa go e berekiša kua jwaleng go re gore wena ka bo wena gape go ke tšea thipa ra re ke tekemišetšo bolaya motho thipa e a bolaya re a e bona e hlwe e hlaba dikgomo ya di bolaya le batho ba gona ba ba bolaileng ke thipa a buti mama maemong a gage o swanetše gore yena ka bo yena a te change wankwešiše go ne maemo a mang mama a kgona go go botša gore bona jwala gabotse nna le bona re santše re tšwere yeng wankwešiše go na le dithaga tša go nwa jwala motho wa go nwa jwala a fetša a sega a titirele metlae a sege le bana ba gage a fetša robale mara go ka kry-a o ya go nwa jwala wa tšea cooler box mola wa re ke a jwaleng a utlwe bua gabotse ka lebaka la gore jwala ba go tlala cooler box re ka no go rekela bona ra re re bofetše o ka se bofetše o ka se tsogile o bofeditše o nonnoši botletše ka mola a buti tšhelete ya gage gore ke ennyane o swanetše go e berekiša gabotse a tsebe gore e bereka go dira eng ene a buti ga a šika ka dithipa o tlo o swarwa go šika ka thipa o tlo o swarwa gobane thipa e bola motho thipa a e nyakege mmeleng wa motho e ne le mmereko yo o berekang ene ka lapeng la boabuti ba ne mathata ge abuti yena a eda mathata a gabo ka gore yena a tsamaye ka dithipa ka re kua jwaleng gape batho ba bina o mongwe ka no go gata ka phoso then wena o swere ntwa go gobatša e kwešiše so hlokomelang abuti o tla fetša le ka gare ga tronko ga ya jwaleng a re ko khutiša mogopolo a tšee 200 a re ko khutiša mogopolo a nwetše di mo lekaneng and then a fetša e gae mara ya gore a sepele le dibolao a se yona a se yona kore nako ngwe mama ge re tšea blame ne re iša go motho a re išeng go motho se ke ra no phela re blame le jwala go na le dithaga tša go nwa jwala banna ba ba no kgone o dula ka gae a nwatše pedi a sega le bana a khutša mara ya buti ya gore a re mola a kwele go kwa ba roba le strateng a ka no bolao malome ka kapa ke eo
ke a leboga ke be ke re ga ke sa tlo bolela ke feditše e fela taba abuti e mpula molomo ba gešo le batheletše le babogedi ko gae re swanetše re tsebeng re le bana gore ge batswadi ba rena ba fetša go gobatša ke bophelo bo tlo tla gore na bana ba tle ba re feleletša and then re se ke ra apeša boloi ditlhora re se ke ra tšea dipataka ra di apeša boloi abuti o boletše gore tšhelete ye o e berekelang ga e kgone go manager dinyakwa tša gago le go bona o kgonne go fitlhelela ditoro e ka se fitlhe wa rra number one o ka gare ga circle ye ba beileng mmago ka gare ga yona circle ya motlhako ye ba tšereng mmago ba mmea ka gare ga yona wa te tšea le wena o wa te tsentšha ka gare ga yona gopola gore jwala ga re boreke ka mogolo re boreka ka tšhentšhe number 2 o thabiša dira tša mmago o thabiša dira tša lapa la kokwago se ba nyakang go se bona go mmago e se motho a selo and then wena wa se phasiša jwala go ya ka mogo ba bolelang gore o bonwa ka gona ba tlo go gobatša goba wena o tlo gobatša motho gore a re ka nako tsohle mo wena o sepelang gona o tsamaya tseleng ya lekhu le toronko because go se dithipa o ka se dumele gore motho o mongwe a go gate snacks ka mogo o sa kwešišeng o ka se dumele gore o re o le kua jwaleng o ne le kgarebe o sa re o tshwa mantšu a mabedi motho a bitše kgarebela goba motho a emele kgarebela already go ra gore wena ge o šalle go tloga ka gae we ya jwaleng go ra gore o dula o le ready for ba tlo go tšhelela ga o tlo tseba rena o tšheletše ke mang ba tlo go bolaya ga o tlo tseba rena o bolaile ke mang bona ge o kgona go palela ke go tloga madileng o palele ke go fitla gae o bofeletse o robala tseleng a go safe bophelo kapa ke re lefase ga la robala wa rra go ne le batho ba ba nyakang go bona batho ba sa phele batho ba tlhokofetse ene go polang ke nyaka go no le botja le ka moka le bana ba mmeo mma go lena ba mo kwisitše botlhoko le mmona ra e sa le yena and then go šetše lena gore le kgoneng go uplifta motlhako wa gage bosokodi ba gage dilo ka moka ga tsona tše e leng gore o downo ka tsona le yena go nwa le molaleng gona šetše a tshepetše go lena le bana ba gage gore o mongwe wa bana ba ka mohlho mongwe o tla ntšha ka gare ga tebetebe ya mohlako ye ke leng ka gare ga yona ge le swanetše le focus mo bophelong o re go o bereka o tšee mogolo o berekiše gabotse o tšee tšhentšhe o reke jwala and then wena o kauniša go nesa mmeleko ye e surroundileng bophelo ba geno ka moka ga bona ka go no nwa go fetša o rumile batho gonne batho ba bangwe wa rra kore ke nyaka go no go botša nnete gonne batho ba bangwe mo bophelong ba bolaile batho gonne batho ba bangwe ba hlabile batho ka dithipa ba ba loile ba ba feteleditše batho bao gonne nako nngwe motho madi a gage a no bela gore o ka re nka betha motho nka ntšha motho madi nka bolaya motho and then o tletle o e ba mo tseleng ya motho a belang ke madi ka nako yewe tipotšiše gore go nwa le ge mmago a go baditše ke makhu a batswadi ba gaga a go baditše ke lekhu la ngwanabo la gago le ya go mmea mo kae o a buta bana ba ka moka ga bona go era gore o swantše o acte jwale ka papa a bona ka moka and then diphoso tša gago
di tlo fetsa di dia gore ba seke ba go hlompha bana ba ka baka la gore le wena bophelo ba gago botletse ka diphoso tse e leng gore di tseba ke mang le mang ga wa swanela go ba abuti wa go palela ke go kgalema bana ga ba etswa tseleng mara o tlo go palelwa ka baka la gore ge o ba kgalema le bona ba tlo go botsa re go a swana le wena eng o dia jwang and then wa fetsa o bona o ka reng ba go telela ge mma bolela wa fetsa o bona o ka reng o emella bana ba ki then wena o go gapela ko ntle ke duma o ka reng go tloga le kgono o ka rwala maikarabelo a go ba hlogo ya lapa le and then o be mohlala o bolae ke pelo wa gore mmago a ka se dule ka gagabo ka age wena o leng mo go yona maikarabelo a gago ke ya go bona gore mmago o ba safe bana ba geno ba ba safe then ge wena o robala tseleng then ba šireleditše ke mang bona wa re ka se re o dira ke jwala mara batho ba ba feteletša wa rra kore ko gotle ko go botše nnete ene ba tlo go feteletša gore o kry kore ge o enwa kene one kapa dampi e one o kry o ka re o nwele 24 ka moka ba tlo go feteletša go jwale o robetše mo tseleng ke bošego go a diragala gore mohlomong ka mo bo o swere cooler box ka mo o swere biri e butsweng ge o phaphama already o mumi wa jwala o tlo no topa wana ga o tse gore mola go fitile bomang ba fitile ba dia eng so nna ke no go gopela ke le ka kapa gore rwala maikarabelo wa rra o be mohlala o mo botse go bana ba geno gore o tlo kgone go ba le matla a go ba kgalema ge ba etswa tseleng ba dira diphoso go jwale ke banyana batho ba ke ba setsana e se kgale ba ba matla batho ma go swara ke di-adolescente ba tliša di-boyfriend ka gae ba ema tseleng mo di-gating le di-boyfriend ba ema kgoleng le di-boyfriend then o tlo kgona go ba kgalema jwang so ke a go gopela ngwaneso le ka matla go ba a buti o leka ka matla go ba go acta jwale ka tata go batho ba o ba lead through o ba rute gore le bona ge modimo a etla go ba araba ba kry-a dipereko ba tsebe gore mo diperekong ke tša go ntšha mohlako ka gae a kere re ka se go sole ra re he nkane o nwele jwala o dia jwang and re ka se tšee baloi ra ba apeša ditlhora ra re ba kgona ba jwang kapa jwang mara e lwa ntwa o be le šole la go ntšha mmago ka gare ga tebetebe ya mohlako ya leng ka gare ga yona sa mathomo mmago a go kgonagale gore e ka tsoga ya ba mošala lapeng la mmage gore a gore swantse a feleletša e tšwa bana ba mmage ge ba etla ka kua kapa ditlogolo tše dingwe jwale ka lena ge di tla ka mola ba dira ntlo e leng gore lena ga le kwane le yona gape swantse le bakgaleme ge le bakgalema ba tlo lefa mantšu a seng gabotse gore a se ka ga bolena ka mo le rena ke ka ga koko a rena napile le thomile go diang le thomile go ba mana ba seng sa lena mola e le gore bana ba motho ba bommane ba bommamogolo bo motswala ke gore ba swarane gabotse and then ba hlomphane go avoida dilo tšewe e ba monna bafo o ngwana mošimane o le iwane go ka diragala gore tsona setene se gore motho o se nyakela mmago o ka no ba le mahlatse kgaetšedi tša gago tša no tšwa ka pela dintšha ke manyalo wa ba bona gore a go sa le botlhokwa ba gore o ye go nyaka setene se e leng sa gago rwala maikarabelo morwarre ke ya go kgopela ke a leboga moroka ke tsebe gore go ne le se o ratang go se rola pele mohlomongwe re ka tsentšha ba bangwe no ke nagana gore ya bona e clear e no nyaka gore ba hwetše ditaelo go ba berekelwe go na ye nngwe le nyakang go bolela ka yona ke be ke na le polelo ka tsesi mo tsesi o ile a re ka ngwago mongwe nka re na sa tsena sekolo ge a tsoga a na le nthe thapa e letse a e be e le mowa e bona a na le mosihlu mo o montsho ke foga ke sa tsebe gore e tlogile ntwele nyaka re tle re mo lebelela kere ya o mollo mongwe re tlo mo lebelela mo go lena re bone gore re ka
re ka khwetša eng ene a ka morago ga gore ga tšeo re di khwetšang a khwetše ditaelwa kere ya re tlo le thuša koko ya le re emele ka mola pele ne thank you ya re a leboga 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 motheletši ya jale go tlo tsena ba bangwe ba e leng gore le bona re tlo kwa tšeo di batlišitše go fa se re mešo o re sello sa tšhiwana ga se wele fase a theoga a tswa sia ga ke go tshepe o le mmenemene o le tsipa ga ke go tshepe khudu ka moroma go rae go botša babedi re babedi gore kakapa o a tešwela kakapa o a go laba a ga fitla ko a tepolelela a go mega gone molato motheletši wa motse community ya radio gona fa le go 96.3 FM Cultures PS a ke khuduntwe a go ne molato a re a leboga ka sona sebopego se motheletši wa motse community radio re dutše fela metsotsong e lesome seswai go ikela go ere a ya lesomete ke gore 18 minutes before the hour 11 o'clock lano go sa le go la pitšeng tše kgolo karolwana ke ya tharollo ya mathata re a leboga moroka balli ba rena ba lapa la bobedi šiba o ngwanešo o ka no ba tamiša ke moka a re ba fetsa maišo ya ka mo diphapošeng kgašo ke moka batle ba re fegolele se borala ka moraga gore ba tetsebiše prof ya a ke go leboga malome ka kapa phefo e bethang ka montle go a tonya ka montle ka ya ke tsebo re go potšiwang hei a ke dumediše balli ba rena ba bobedi re a le dumediša batswadi ba ka tlhompho re a le amogela ke gona dipitšeng tše kgolo ka fa ke gona ka radio motse ke gona re tlileng go kwa mathata a lena ra nyakela tharollo wa letamišang ke moremi wa la letamišang ke malome ka kapa ka fale malome ka kapa ba fe melao ya radio ba kgone go tseba gore melao ya radio e sepela jwang re a leboga prof re a leboga bana bešo difounu di beng silent batswadi ka fawe sa bobedi ga re bitše maina a dingaka le dikereke baporofeta ka maina mo moyeng e no ba ngaka tsoko moporofeta tsoko kereke tsoko ga re bitše baagišane ba rena ka maina se sengwe gape polelo ba gešo a re a išireletša ra ya peša gore e seke ya kwagala e lomela kua gae gone mantšu a mangwe ge a ka kwagala mo moyeng mo e tla ba molato o mongwe o mogolo kudu mo e leng gore re tla šala le ditaba jale a re no hlomphang polelo ba gešo re ya pešeng ke moka gore a re tla re kgoneng a go kwana letsebe ya motheletši kua gae sa mafelelo a wa lena le ba babedi a gone gore le ka tsenana ka ganong nne e no ba gone gore ge o mongwe mohlho mongwe a sa e bja gabotse o mongwe o tla mo gopotša kapa o mongwe a tšwela pele ka tše e leng gore o mongwe ga a di bolela re a leboga batswadi le ka titsebiša mo gore na re ne le bomang ka mo ba tšwa kae ke moka re tle re kgoneng go tsena ditabeng nna ke Stefina Tsinangwe ke tšwa ke le magana go bušwa re a leboga mmago rena nna ke nna morwa Karabo Tsinangwe ke Matsonga ke Batswana ke Batswana alright wa re a leboga mmago rena re a le amogela ka mo pitšeng tše kgolo ba gešo ebile a re no le netefaletšang go nore go fitlheng ga lena mo kapa go naganeng go tla ga lena moki ke gona go thoma go fokotša mathata se sengwe gape ke gore ngwana wa salleng ba gešo o hwela tharing mathata ge re sa lwe le wona a golla ka letšatši a golela godimo go fihla mo e leng gore
ge a swere motswadi a feleletša a etla baneng go tloga baneng a ya ditlogolong jwalo jwale le fitlhile plekeng ya maleba. Se sengwe se ke nyakang go le kgothaletsa go sona ke gore ge moleko o go swere o go laola o go tima le kgopolo ya go nyaka thuso, mara go ka be wa bona o emeletše o ile one step forward, no go ra gore moleko o thomile go felela ke maatla, gomme go no hloka fela gore batho ba go swana le bo ngaka Moremi ba fihle ba tle ba blaistere gore maphelo a kgone go tswela pele. Mmagorena re tlo thoma ka lena ka moo ka baka la gore lapa ke la lena, mathata ke a ga bolena, morwa o tla be a thieleditše ka tlhoafalo gore mo e leng gore mohlomongwe ga la tsena ga botse o tla tsena, mo e leng gore mohlomong ga la feta ga botse o tla le fetišetša yona, mo go tše le di lebetšeng o tla gata godimo ga tšona ka morago. Re a leboga lekana pelano tšwela pele la re solela tšona ka bokgwari. Nna ke tlile ka thuša gore ne ke dula le magogo kwa gae, kwa magogo a ba jwa ra miša mothong, motho a re botša re magogo ga a bajwe, ra fa re mo tsamaiša go wena motho re mo tsamaiša ebile o fitlha bile go botse o tlhabegile ka lenyalo laka, a thoma a tlhabega ka lenyalo laka a tlhabega, ra thoma ra ka mo tšea kua Rustenburg, a botse re tswa re Rustenburg, ka mo tšea Rustenburg ka mo tiša mo magana go bušwa a dula le nna ntse a bajwa, ka malafiša ntse ke malafiša napile wa go apala go ngakeng re miše gona, be re thekwa gape ra ko ngakeng ye nngwe go fela go pala jwalo, o fitlha ebile ka a tlhokofala, a se yo tlhokofala a ntse a dula a se fetse o tlhokofala, ebe a ba tlhokofala a le ka ngakong o mo ne re dula gona, ebe go tla heshe motšea gona mo ne re dula gona a mo iša Rustenburg. A se no mo iša Rustenburg go tla butaka o mogolo a re o tlo tša morithi wa gagwe, ke tsere o tšere o re jwang ka bana ba leng kwa gae ba ra bošego ba robale ba mmona a ba robale bošego, a ke tše a butaka o tšere o re jwang a ke be ke sa tsebeng. Ka tla ka thokeng gaka ka 2024 re ra sola ke ntlo e swileng a re tse di tshumilekeng re dutse ka kwa morago a re tsena ka ntlong ke ra kgatlhile ke kgabe ya mollo, ka bitša batho ba tima kgabe la mollo ela, molaetse molato ke eng ntlo e swile. Ya jalo bona ntho la be ke bona a shona ya direra. Abuti ke boletse le wena mosegare ka go botsiša potsišo nngwe ka re ge e le wena o hlalosang dilo ka moka mma o kae wa re no mma mo founung, mara ge re ka ba le yena o tla kgona, jwale ga ke kwe ya dipaka ga botse go ya ka mokgwa wena o dipakileng ka gona. Ka sebaka se e re ke tle ka mo go wena ka mo nke o di thome ga botse go tloga mathomong o tle le tsona go swana le ka mokgwa o di adileng ka gona mola voice note mola o no tla le tsona o di ale ka mokgwa o di adileng ka bokgwari ka mokgwa o di adileng ka gona mola. Babogedi abuti o swere ke flu, wele re ra ska tla re go hlolela re thimulela wa kry wa le shetse re swere ke ka baka le re modumeletseng gore a apare sethibanko le molomo gore a se ke a tla re fetetša ka mekhutlwana. Le ka tswela le ka di thoma ga botse abuti, mma o di thomile mara ke kgotsofale di thome fase o tle le tsona thobela. Taba tše di thomile ka 2019 before lenyalo la mama, mo e leng gore koko be le ngaka o ile go tla motho wa ntlwetšeng a tlile go kgopela thušo, o ile re ga fihla go koko a re yena o swere ke maoto kgopela sehlare sa maoto. O rile ga fetse o fiwa sehlare sa maoto ka mokgwa ile mabolela ka gona after koko go lwala, motho o ile a se tšea a se iša go batho ba berekišanang le bona, ba ile ba se bereka sehlare seo gore se bethe koko, ba ile ba se epela gating ya gage, then koko ile a bethwa ke stroke, o ile a išiwa sepetlele a boa gape-gape a išiwa dingakeng
at least nyana o ile a ba kaonenyana ke mo mama ileng a thoma gona a lokiša taba tša lenyalo. Then after lenyalo la mama 2019 ga e fela cause mama o nyetše around bo October November, then ke mo koko a ileng a thoma gape go lwala gape mara e se stroke nako e be e le gore o lla ka dutse different ge se tsebe ke hlogo se hlogo ke maoto. Then wa tla ngwana bo mamane ke mamane ne mamogolo. Then are since yena a ba hlokometse koko a lwala yena o la pele are ge mama ka setle go hlokomela koko o tlo mo kry-a bodile. Then ke ge mama a tloga magana go bušwa ya Rustenburg ya go hlokomela koko, then a bona gore still ba salwa le mama le koko gona mo ba timana dijo, mama tšwela pele a reka dijo mara still go samba go hlakahlakana. Mama a bona gore a se black and right go hlokomela motho a lwalang mo plekeng ya Rafoso. Ke ga tlombitša ke tla go lata koko Rustenburg re tsamaya le bona re boa mo gae. At least nyana re le re fihla mo gae ra motloša ra miša ngakeng ya Sekgowa ke mo ileng a kry-a thušo nyana a ba kaone a ba motho a phela. Ya fihla 2020 I think 2021 because 2022 yela o feditše a zamazama. 2021 ke mo ileng gore boletše bile ba thomane bile ba thoma gape boletše bona ntše a tsamaišiwa ngaka ya Sekgowa. Ra bona gore no man since o ka re a gona tsela ka tabeng tša Sekgowa e re no zama tša Sotho. Then ga re fihla tabeng tša Sotho ba fihla ba re bona ba bone bothata ba bona ke badimo. Ra re bang koko e le ngaka ba re no wa tseba keng a re direng so re nyaka kgogo tše pedi ya mosadi la monna ba motlema ka thapo tše pedi ke keng la ditata ba di rore ba red and green ba mišano keng still a gona tšwelopele bošego wa lla mosegare ba o ka razang ka lwala. Then nna ga ke di bona ebe ke re maybe hai man eno ba go tsofala ka mokgodi le leng ka gona mara still a gona tšwelopele re tswanga ke re tswanga ka ya Sekgowa le Sotho a gona tšwelopele mo re leng gona ke mo reng gore re dira shifta bo mama ba ile ba shifta ba ngakeng engwe ba ile ba re ga ba mothuša ke mo tsebe ileng ya gomola gona le hlogo ya gomola mo be ile 2022 around bo July ge hlogo ge gomola le tsebe gomola le matola a gomola go feta 1 month ke go ba la tlo re latlhagela ke ka mokgwa mama ba ileng ka gona re ba le mo malome ba ile ba re ba fihla a re tsebe gore sehlare se ba se berekišeng ke se se right sa go tšea moya motho nna ke tsore le re moya seriti yona eo a re tsebe sehlare sa se berekišeng se se right mara o berekišeng mosehla a ke tsore ba berekiša sehlare se se feng go tšea moya ke ga ba boela Rustenburg go ya go mmoloka. Then ka morago ga dipoloko ke ge re tsebe gore lebaka la gore re sa ba ra mmušetša gae after before re mmona gore go hlakahlakana re sa kgona go bona tsela go mothuša lebaka la gore se ka ra mmušetša morago gore a hlokofalele ka motseng wa gage ka baka la gore o tšhabetše gore o tla hlokofala motseng wa gage ba motlogela bola yena ba mogetše go dula le morwedi ya gage e phele matšetši a gage bofelelo a le ka re ga motse a morwedi ya gage o file mama dipheko sala morutanyana mara matšatšing a gage go moruta a moruta nako tele ka gone ba lwala and tša morutileng a se dilo tše le gore mama ka thuša batho ba bang ka tšona. And then ke ngwapa gape ke mo mathata gona ileng a thoma wa hlakahlakana nna go ile wa tla bothata ba ID ba ile bantšea ID then bampitša ba re senepe sa ka se bonala se gona then nna ka nagana maybe ke di-technical issues a wa ra lokiša taba sefatlhego ke di-fingerprint a senkgale ke a boela ke a go tšwa di-fingerprint senkgale ba mpotša ba re di-fingerprint ke tša motho o mongwe sunde re nyake motho ga ba nyaka motho a exist a gona
then ke mo ile gore at least ba ile ba phehlera ba dira tse ba di dirileng tša di-technology a ke tse ba dirileng ba feletse ba ile busitše taba ID mare tše re ngwaga le 2 months gore loke feditše matric ka moka ke sena ID mare at least ke ngwadile ke passage. Then ngwaga o latelang which is 2024 ke mo e leng gore dilo di ile di ba wa se go fetišiša ke fetšo tsamaya ke mo ngwana gore bana ba ithu o mwane wa ratang sekolo go fetiša nna ebile o ile a ngala sekolo o mongwe la be re kwešiša o ile a ngala sekolo then after go ngala sekolo o ile a betha ke legadimo a ba fetše le 3 months ba tsena sekolo na ba 2 months fela o less o ngala sekolo go mmotšiša la mathoma ga re mmotšiša gore wa e tlogetše sekolo o ile a re yena sekolo sa leng go sona go a imelwa a tsebe re go diragala re maybe ke pressure tšwela pele pusha re tlo go ša sekolo se sengwe go tla feletša ngadile ka se mo diresele ngwana ga ganna o ka se marakele ka motseng go moraka o hlagelwa ke kotsi stile go le motswadi swantse re tšwele pele o mo hlokomela ntša hlagelwa ke kotsi then go tla tabeng ya bo ausi ke banna ba go dula ngwaga fela hlakahlakane e ba dintwa se ke iso go mfaka e ke nagana taba ke fela gona mo wa re ka se felele mo wen o boletše ka taba ya go swaga ntlo o bolela ka taba go bethaga legadima. Thank you. Go ile go betha legadima la gona lila la betha o wa go rata sekolo after go betha ke legadima I think lila re o dibetše o ile a e dibala then a tsoga go feta 2 weeks after 2 weeks eo o ile go betha a ke tsebe re legadima gape whatever a re tsebe re khositše ke mollo wa gona o ile go ba le mollo ga ba nyakišiša mpete o gole le cable la mollo ga re tene gole le mpete gore mollo o thomile ka ivang a re tsebe cause cable gole le mollo and then mollo ka se thome le botong le sena selo se se ka thomang mollo wa gona. Then after mollo go stopiwa ka mora go swele dilo ka moka ka kamora e 1 then after mollo legadima la ba gape la betha gaufi le fridge nna ke motho le go lebala tše ke di lebetšeng le tla ngopotša gape mathata rena e tlo ba mantši mathata rena e tlo ba mantši according to a clip ye e rometšweng pana ge motho a romela voice note wa e thieletša go sa e kwešiši wa e bušeletša go fihlela o kwešiša ntlha ye e leng gore ka nnete batho ba swanela ko gore ba ka tla pitšeng tše kgolo ka mathata a bona dilo tše dinkgogileng šedi mo mathateng a lena ge ke be ke theeleditše ditaba tša lena kokwago o hlokofaletše lapeng la morwedi e le go mmago of which a se phoso bo malomeago ba tla ba motšea ga le kgotsofale gore ba ka be ba motšere ka tsela e right ke sa tlo nyaka gore mohlho mongwe le gatagate godimo ga yona gore why le ne le kgopolo kapa pono ya gore mohlho mongwe ba ka no ba se ba dia ntwe right ya go tšea moya wa koko le boletše gore diaparo tša mohu di sa le gona ka lapeng la mama mola e le gore re a tseba gore ge motho a hlokofala go tshwana le mogekolo ga a hlokofaletše 2D ge heshe e tla go motšea and then go ba le koloi ya family ye la išang dilo tša mohu and then gore die gae e be mo e leng gore dilo tša mogekolo di ya go phatlalatšwa gona di ya go berekelwa gona le buile le boletše ka taba ya gore mogekolo e be e le ngaka and then ditaola yena ke no se tsebe gore ke yena kapa ke family ya bo mama ye e leng gore e tšere taola tša mogekolo ya di fa mama na potšišo ko gore ge ba tšea ditaola ba di fa mama na mama ke ngaka o thwasitše gona ge ba mofa ditaola gore na a direng ka tšona go ira gore ka lapeng la mama go ne diaparo tša mohu go ne ditaola tše e leng gore ke tša mogekolo di be di swanetše nke be di le lapeng la mogekolo di ka lapeng la mama ene mama ga se ngaka
secondly go bethile legadima ka mogae ntlo e swele, and then se sengwe ke go se tsamaye ga botse ga dilo mo maphelong jwale ka ge o hlalositse gore le dikgaitse ditabeng tša manyalo ga di tsamaye ga botse ke dintwa fela ke duma go kwa gore go tlile jwang gore mama a fiwe ditaola mokgekolo a be le ntwela ya gore o swanetse a rute morwedi ya ge ditaola morwedi ya ge e sengaka le botjana o mongwe le mongwe a ka no e fetola. ga ke tswere ke setswana mara ba re diphekwa di dule fela ge mongwe wa tsona fetsa o tlhokofala sentse re go be le motho mongwe a tlo di berekišang. Okay, ke bolela maka ke ka mokgwa ba le tlhaloseditseng ka gona ana ka mokgwa ngwana ke tsebang ka gona gore ditaola ga di dule fela ge ngaka e tlhokofetse ditaola di swanetse di feleletse di fiwa o mongwe gore a di berekiša a tswele pele ka tsona. Ya no moroka o tla e fetola eo ya moroka o tla e fetola ya ditaola and then le ya diaparo tša mohu gore diaparo tša mohu tše di leng ka lapeng la mama mohlho mongwe go ya ka tsebo ya ka ke tše nkebeng ba ile ge ba di phatlalatša mama a tetopela tšona mohlho mongwe khiba ya mokgekolo dieta jwalo mara ge e ka ba ke diaparo tše e leng gore ge mokgekolo a tlhokofala o tlhokofetse di le ka gae and then ga senke tšaya lapeng la mokgekolo sa le di no šala gona ka mogae then go ra re gore ntongwe ga e tsamaye ga botse moo. And then dilo tša mohu nto e swantšeng le tsebe ko gore di na le sefifi and then di tliša madimabe ka gae ka gore ge e ka ba diaparo tša mmago go ra gore di sa le ka lapeng la gago ga se tše o di topileng ge ba šera diaparo tša mokgekolo kua go ra gore ga di a berekiwa ga di a gašiwa ga di a diagala selo di sa tshwereng di sa tshwere seriti sa mohu. A ke tsebe gore ke a rerešana moroka ka gore ditaba tša bona mola cliping mola di tloge di kwagala kudu mohlho mongwe ba tšhogile a ba tlhalose ka mokgwa ba tlhalositšeng ka bona mola voice note mola e fela taba ya bona ke mathata a e leng gore ba itemogela ona ka gae ditaola šidiwe ntlo e ya swa magadima ke magadima bana ba no tlogela dikolo out of the blue. Alright, a ke go leboge malome ka kapa le bona ke ba leboge. Taba ya mathomo ke mokgekolo ba jwitše la ema le ena mafelelong go a tšwa polelwa gore mokgekolo ga ba jwe mokgekolo a feleletša robala kuku be ile ngaka kuku a beng a le ngaka kuku ba bereka bongaka ba gage kae Rustenburg ba le Rustenburg. Alright, dipheko tša kuku di kae di magana go bušwa. Alright, di tlile jwa magana go bušwa o tlile le tšona yena kuku ke mo ke botšišang gore kuku o ba bereka bongaka ba gage kae Rustenburg. then ga a šala a tšea pheko tšela e tla le tšona mo magana go bušwa ba re o tlo dirang le tšona ke re ga chifta le do ja ma na tsama gona na tsama le tšona ditaola tše le dihlare tša go alafa batho goba ba tsama le ditaola na tsama ka ditaola fela a kere ge motho a bereka bongaka o bo berekela ka ntompeng ya gage mo go bang le dihlare tša gore ge batho ba e tla ba phekole then a ba fe dihlare tša go alafa jwale so yena ba re ga a ya tsamaya e tla le tšona a e tla kwa go nna e tla le tšona a wela morago wela ka tšona morago and then ga a fihla mo ke o be a di berekiša mo wena o be a no kgotsofatša ke ge di le mo kgauswi le yena na sa di berekiše alright mama botšišeletša fo ye ke tlo le tlhalosetše wena ba re o rutilwe dilo tše e leng gore o ka se thuše motho ka tšona
koko go rutile dilo tse e leng gore o ka se kgone go thuša motho ka tsona ke dilo tša mohutamang go bala dipheko so gore pheko ke eng e ke eng e dunyana tša mogotong gore at least nyana setlharenyana se rena re tlhapang ka sone o tse gore ke a tseba dipolelo ke tse dintši tše rena be re tlhapišwa ka tsona ba re botse gore se leina at least ke eng o ke sa go se kry-a se sampe se le mobung ke se se jwang dinyana tše simple tšeo okay dipheko di dula mo go nentong ba gona dipheko mama di dula ga gabo tsona ene dipheko ga di sheriwe ene dipheko a di dule lapeng la morodi di tlo tla lapeng la morodi ge setlogolo se ka swara ke koko a re ke kgopela gore o ye go topa pheko ka gare ga dipheko tšaka ke mo dipheko tšela re yang go topa e tee ra itliša ka gae ya tsoša dipheko tša setlogolo o ka se berekiše pheko tša mamago di tlo go bakela mathata gobane mamago a šomiše pheko tša mmage o šomiša pheko tša bagolo ba gabo medimo ya gabo ge wena o ne le medimo wa gago swanetše o nyake pheko tša modimo wa gago gore ke tše dife and then ge o ne le badimo o swanetše o badimo ba gago ba go botse gore o ye go phethela nneo ya gago ka e buang ya mohutamang ge re ka tšea dipheko tšela tša koko ra re wena o di berekiše o tlo ba le bothata gobane o berekiša pheko tše di nang le leswiswi ene tše e seng tša go swanela gore dilo tša lena di loke tšeang pheko tše le di bušetše gabo tsona ga geno lapeng la mmago then ge le fihla kua le nyake pudi ya tshadi le dihlatswe ge e le gore le batswana le berekiša nkunya kang nkua segagabo le na le dihlatswe re ya ka gore ka setšo sa segagabo re na re berekiša eng phoofolo kudu dilo tša sedimo re pheta kang bangwe ba pheta ka nku bangwe ba pheta ka pudi ge o ka tšea pheko tšela tša koko di le mola wa di berekiša di le ka gare ga leswisi gopola gore a lahlatswa ntompa koko a lahlatswa dipheko di lapeng la gago ge ngwana o mongwe wa ka kua ga koko wa bana beno ba ka re o swere go nyakega pheko tša koko o di tšea kae pheko tša koko tša mamago ke tša batho wena o nno šuka se dikgono gadi o ka di šireletša ge ba kare ba lega ba dinyake mo gongwe ba tsena kereke tše di rileng goba ba tumelong tše di rileng then ke mo wena o ka di šireletšang fela ge ba kare ngwana wa ihloka then wa di tšea wa di batametša ka gore gonne lo swere dipheko o go rutile koko gore ye e bolelaeng mare o ka se pheko le batho gobane le batho ba magana go bušwa ba tla makala re o ngaka ya mohutamang o thwasitše kae aiba mmago motho o kgona go ruta motho bongaka ge ba sepediša dilo ka tshepedišo ya nnete nka se ye go ruta ngwana wa ka wa lekgarebe bongaka ga gage ga swantše gore a thwase santše a tle gaka a thwase ke mogoroši ke tsebe gore ke ngaka dihlare tše di leng kua tša koko diaparo tša koko a di buele morago ga koko then ge e le gore wena go ne le badimo ba ba go tshwenyang o hlame ditaola tša gago go ya ka medimo wa gago ka mokgwa e nyakang o ka se thwasetše mamago a go kgonagale di tlo go tshwenya pheko tšeng beng ba e leng gore koko o sa tlo ba swara ba sa etla mokgekolo o rile ga robala go laetše ya reng ka taba ditaola tšena onte tša re ke tšaka o go retše song o be a sa go botše nnete ene o be a go lahla go na le polelo nngwe ba re lentso la mohu le a tshelwa go ne polelo nngwe e re lentso la mohu a le tshelwe ge mohu ka bo yena a re diriša diphoso re a le tshela lentso la gage go ntwa le lebelela mmago go file ditaola ga geno le ba bakae go bana ba mmago šetše ka 2 re 3 gone one le 3
ba le ba bang bona o ba abetseng ga ba fa selo wa bona gore ke phoso gore mamago a bele wena o nnoši a se ka abela bana ba bangwe ene ke phoso gore mmago a be ditaola a re di abe di pala mosadi le monna ba le ka gare ga divorce re ka shara tše ka moka seng ditaola ge monna le mosadi ba hlalana ke le ngaka ke le so ba ka tšea ntongo lengwe yaka mara seng ditaola seng dihlare re shara tše di leng gona ka moka ntle le gore ba tsene ka molantumpeng gobane dilo tše la se tšaka mmago go šeriša o go file dilo tše e seng tša gage ene di tlo go bakela bothata a gone gore nna nka tšea bongaka ba tate a gone gore nna nka tšea bongaka ba mme kudu ebile o ke phetšeng le yena ke mo okileng ke mo fepileng ke ra ke mo okileng ka montšha ka gare ga bolwetši a kgonagala ya ditaola ke a e gana ene ke e gana ka tsebo gobane taola mama e so batho ba bantšhi ba hloka tsebo kudu ge re tla tabeng ya ditaola mama ke ditaola tše e leng gore di tšwa go diphoofolo tše di kgethilweng ene ngwana ga a thwase bongaka ka ga gabo bosenke boi ba gona re ya go thwasa bongaka ka ge ka gabo rena boile ba ba gona re tsoša bongaka ba botate mogolo le bo koko wa rena re ya botsoša ka ge bona ba robetše rena re phelang re tlo botsoša re sepela ka tshepedišo ya bakgalabe le bakgekolo bale mama go le lekgonong ke ba sa phela ge e le gore le kgale o ne badimo o bo tlo no ya go thwasa pheko tša mmago di le gona ene mmago a berekiša tša gage wena wa berekiša tša gago so ka mantšu a mangwe lentšu la mamago o le tshele a se lona a ke dumelelane le lona le tlo go bakela bothata ngwana wa ntšhwelang wa abuti ka mo ke yena a ka tlang a swara ke koko ngwana wa abuti setlogolo se se tlo fitlhang koko a šetše a robetše gopola gore bongaka mama o belegwa le bona o boswere o ka sebefe ke motho e leng gore go tlišitše mo lefaseng gobane wena o belegwa le nneo ya gago ye e tšwa medimong ya geno o ka sebofe ke mmago a kgonagala nke ba re ngwanaka wena tlhokomela merwalo ye then ge go fitlhile nako o tlatle o itšea le re koko ba bajwa a dirang o ba bajwa a bethile ke stroke o ba bajwa a sa bolele o ba bajwa koko mo gongwe koko mmele wa gage o no fela tlatša e ba le letšhollo be go diregang ka koko na tshwenya ke ditsebe a re bolwetši ba go a mo ditsebeng e se sebe ke tlhogo e se tlhogo ka maoto okay motso wa mo o dulang gona mo ke magana go bušo ke gama fana gona ke nkosi alright dipheko tša mmago di ga nkosi ge ba ka re ngwana o mongwe o swanetše go tla go topa taola ka mola tla ditšee ka kua ga nkosi e le tša mmago e le ngwana ama e ka no ba setlogolo sa bana ba le ba bang ba koko ba tlhokofetšeng magonna molao wa ditaola di dula ga gabo tšona taola tša ka mohlang ke robala di dula ka gae ka lapeng laka bana ba e leng gore ba gona ke robala ba le gona nka se ba fe bongaka ke tlo fa bana ba ditlogolo le ditlogolo khuku ba ba sa tlong go belegwa and then ge ke fa ngwana bongaka ke ra ye go tšea mokotla ditaola ka moka o topa pheko e tee a ya go tsoša pheko tša gage di a kgona go bereka gobane motho ga a sware ngwana o motee mo kgorong so pheko tšela di ntšhega nkosi di tlo riela ba nkosi bothata
ka gore le go ditlhatso o ka se ditlhatso tse ka kua ga gago go na le maele a mangwe batswadi ba rena ba re fa dilo ka gore rata le gore tshepa fela re tshwanetse re gopole gore a na se mme a mphang tsona se ka se ndirele bothata go sasanang go tshwana le gone re gone bja le mama gwane gore tsamo tšea lešaka ka moka ngwanaka ke go file lona ga gage go sene le kgomo le e teng onkwešiše phoso ya mama gago ke gore o abile dilo tše di seng a seng a swanela go di aba ande phoso ya mama ke gore o ba hletla le ditaola le mo go sa nyakegeng that's why le be le re leile la tsamaya ba re bothata ke sedimo nkebe ba se nyakišiše gabotse sedimo sebe ba tlo le botša ba re no problem ya mokgekolo ke gore o tsamaya le ditaola o tsamaya tsena ka tsona bona mokgekolo ga e ya go alafa ba dirang mo ba alafa mo gankosi ba dirang nna sa re iselo ka tsona go tlile jwang gore wena le yena le rutane ditaola mama ana re ruta fela jwang like go be go tlile jwang so ka re taola a re no ruta motho o mollo o mongwe abuti maybe mama ya mo imela go be go tlile jwang gore koko a rute mama ditaola e tlo ba long story bana a di itle re nyaka tsona long story tseo a di itle ke rile re latlhegelwa ka o sa rena monyana so rile ga fetša re latlhegelwa ka o sa rena monyana go ile wa kry-iwa gore be ba mmerekile so ke mo koko e leng a thoma gona a tsentšha matsogo gona gore thuša gore ba seke ba re tšaka moka cause o mongwe wa nnatelang le yena da ba mmerekile gore a latele se se a rena ande be e le ngwana monyana ke mo koko e leng a stopa yona nto yo ke mo e leng a thoma gona a thuša ka gae so ba re gantšhi ga e tla ka dipheko ka gae a tlile o checka gore dilo di sampe di tsamaya go tsenang ka mokgo nna ke tsebang ka gona alright koko ba checka le go le hlokomela ka ditaola kere gore dilo di sepela ga botse na ntwe nna ke nyakang go le botsa ke gore koko ne bana ba bangwe ba dumetše mama gore koko go file pheko tše o sure a tlo wena o siwa ka o mogolo o diatla a mmotsa gore dipheko tše ke tšaka wena bokwa go file tša gage alright ge ba re dipheko tše ke tša gago kokwa mmago o go fa tšona kore a o saka o swere tša koko sebela ga mme okay kokwa go le yena ba se ne ntomba ne se ana se na ntomba le ena ga botse bakgekolo ba bongaka bo ba tšo botšea kae mama go tswa go thwasa kae mama a mathaso jwale ditaola o di tšere kae mo ke sa tsebe gore o di tšaka ana ke gola a na le tsona nna ke gola moroka wa rra nkompotše mo ke nagana gore mmago motse ba bokaone ebile o godile o motse ba bokaone ne go tloga mola koko a beng a sa phela go fitla mo a tlhokofetseng gona le go tloga mo a tlhokofetseng gona go ya go tla keno mo bophelong mmago e sa le motho o mowane like e sa le motho wa nako ela koko a sa phela le go nwa le ge koko a se a tlhokofetse goba go ne le mo a fetogileng gona go ne le mo e leng gore a le bone gabotse goba le bona gabotse ga le ro fetogela la raka ke no ra gore mmago ka mogo wena o mo tsebang e sa le mmago wa yena ola o godileng o mmona o mo tseba koko a sa phela le ge koko a tlhokofetse okay because la tseba
koko ke ngaka o ne ditaola ngwana ga ga tsebe gore mmaka o thwasitše kae o tšere kae ditaola ke ntwa mathomo ya go makatša. Number 2, ngaka ye nngwe le ye nngwe ke tloga ke dumela gore e tseba tsamaišo ya bongaka gore ge ngaka ye nngwe e robetše dilo tša bongaka go diragalang ka tšona. Mokgekolo mmago koko o be a ne ditaola a se ne ntomba, and then ga a robala tša ditaola a di fa sesiao, and then morwedi ya ge e leng mmago mama le yena o be a ne le ditaola a go tsebagale gore o thwasitše kae ditaola o di tšere kae, le yena ga a robala a di fao. Gape tšatši le magekolo ba batla lefa dilo tša go loya le se awe, ba tla le apeša boloi le se awe gore batho motho o go fa kotsi wa tšea kotsi wa e bea ka lapeng la gago, and then ya go hlolola mathata. wa tseba bothata ke malome ka kapa batho ba bantši ba ne go kgatla ke ge ba re tšhupe ga e thwase ka lebaka la go hloka tsebo ya bongaka ba bakgalabe ba e beng e le ditšhupe kua moragong. Ge ke fela ke dula le tate ka kua gae a ntlhalosetša ka tshepedišo ya bakgalabe ba kua morago mabapi le tabeng ya bongaka tšhupe. Ditšhupe tše dintšhi di rutilwe bongaka ene di ruta bongaka ke bagwera gobane bakgalabe ba kgale ba kgona no tšea paesekela tsamaye a ye go tšea 6 months a le ko a ne le mogwera ge ba hlama ditaola ka ge tate mogolo wa ge a moretši gore tsamaya o hlame ditaola tša gore ga a boa a thile mokotla a ditaola a tsena le ona mola kgorong a fihla o passage o be a ile go rutwa bongaka. Dilo tše dingwe mmago nna gore go be le bošaedi ka gare ga ditaola tša go swana le tše le ditšereng ke lebaka la go hloka tsebo. A ke gane dithwaso tša matšetši a bontšhi di ne le bošaedi fela bošaedi bo dira ke batho gobane batho ba ge ba tsena dithwasong ba botswa molao bona ba tshela molao e swana le dikolo ngwana wa sekolong a fihla sekolong a botswa molao a tshela molao and then a sirietša nnete. Jwale bona mamago ge e lo re a thwasa o tlo e hloka tsebo ka tše dingwe tša badimo lebaka ile le thwasong a re ele go tuthuta dipheko le ditlhare go ba le go bina fela re ya le go ruta batho gore ge go ka ba le phošo e so ka gae dilo tše re di bereka ka mokgwa wa gore go ya ka nna ka tsebo ye ke bileng le yona go mengwaga e 16 ka moka ke le ngaka ke tseba e le gore motho a ka se sware ke mmaga goba mmaga a ka se mo fe ditaola tša gage. Ditaola a se tšaka ke tša medimo yaka ene nka se tšea ditaola tšaka ka di fa ngwana ka tiisetso ka re swara ko go file bongaka bo ko go file o tšeele taola tše ko go file goba ka re tšego ngwana ka tšea ko go file tsamaya le wena o ye go alafa batho bongaka ga bo sepele jwalo ma ene bongaka ba go se thaswetše bo ne bokotsi ka lebaka la gore o ka se be le thuto ya go felelela. Ke ne 16 years ke le ngaka ke ne kwešišo ya gore badimo ba kgona gore tšatši le lengwe batle ba go botše ba re ya kua sekgweng o ya pasa gore a gone modimo a ka tlang go wena mehle le mehle le mehle le mehle le mehle le mehle. Batho ba le ke bakgalabe ba tseba nto ba e nyakang ene ba tseba nto e right le wrong ba ka se tle go wena ba go botša re ye ke hlonya e bereka so go sa ba e batla go wena ba re ke sekanama se bereka so go sa ba re ye ke taola e re makolela e reng no go na le batho ba santše ba be ba hlahli mo go wena. Bongaka ke ba badimo ba gago
ngaka ye go thwasišang ke mohlahli le go sepediša tše badimo ba gago ba di nyakang mo go wena gomme motho a thwasa a fetša a ya go tšea bongaka bola ba badimo ba gage a botswetša pele gobane ka gare ga bongaka go nyakega maele ka gare ga bongaka go nyakega tsebo ka gare ga bongaka go nyakega tlhatlho ya gore ga go diagetše dilo tše di seo tlo dirang mmago o dirile phoso go go fa ditaola ko kwa go rile diphoso gore a tšea dipheko a di fa sesiago a na ka lapeng la bakgekolo ba ditaola wa e di gana go dula gontse le wena ba go file ditaola ke mamago o ngaka why o swere dipheko se ngaka ka gore motho a swarang dipheko ke ngaka goba ke ngwana mafello wa lesogana wa šetšeng le dipheko tša mmage a reng di dutše ka mola ke motlhokomedi wa thoto ya mme gona pheko tšela wena ge o ka robala bana ba ba direng ka tšona ka gore wena o di file ke mmago and a o tsebe gore mmago o di tšere kae a o tsebe gore pheko tše mmago o di tšere kae go na le dipheko tše dingwe di latlhiwa kua dinokeng di latlha ke batho ba go seleka wena wa kitima wa kua nokeng o kuka mokotlo ka mokana ga ona o tse gore wa e motho o latlhile o tla le ona gore ke o file ke badimo fihla ka mo gae mokotlo o fetša batho taola mama e kotsi kudu gobane taola e nyaka motho a e tsebang go na le nna teng gore batho a kere a ba ne kwešišo goba kere a ba ne tsebo ka tsela ya leeto la thwaso that's why batho ba bantši ba tšetšeng a bolekgono ba sa kwešiše thwaso ka lebaka la gore dithwasong tše dintšhi go ne bošaedi fela ga se batho ka moka ba dirang bošaedi di swana le sekolo thwaso e swana le sekolo ngwana re kgona go tsena tlase e tee ka gare ga tlase e tee go bale ba ba phasang le ba ba feilang ene ge ba bang ba feila re blame sekolo re blame bona mara ka lebaka la gore ka gare ga thwaso ge go ka feila ngwana o motee re blame ngaka a na ka nako e ba ba rutiwa o be a dirang gobana go kgonagale rena le wena re robale ka more e tee re thwase thwaso e tee nna ke tswelelele wena go sasa ke tle ko go kry-e kua o enwa bjala o re dilo tša gago a di loke a gone ngaka e ka go tswalelang badimo ba geno e ka sebe bana mo ba ka tswalelang ke ngaka taba ya kuku ye le mmage a dirile phoso mmago be e le ngaka o ba thwasitše gana ke tsebe le nna santse re e nyake di tlo tshwenya ba gonjwa le ge abuti a ka re ke letse ke ne le koko gore ke ye go tšea merwalo wa gage wa go e tšea kae ga se siago ge e le gore go bualo gona mama go file dipheko epa dihlare o di bie ka kua gago di tswang ka sa di tsebe wa e bona gore ke mo kereng go tlo ba ke di tsebe nna so dipheko tšela di tlo go bakela bothata mama di bušetše ga koko di bušetše ga koko o botse mma gore mma ditaola tša gago šedi ke di lotile ke di bušitše and then ge go ne tša gago di tlatla nkwešiša ke a kwešiša gore koko o le thušitše ka lelo tše ntši fela ge go kabe go a tsoga ngwana o motee ka kua ga ya re koko ore ke tle ke tšee ditaola tša gage go tsoga nto ene o gopole gore moroka a kere bana ba mma ba tseba e le gore koko a bona o di file mma a bona and then ge mma a ka robala number 1 bona ba tlo dirang bono di tšea ba di beya and then ge go ka tle go atla o mongwe wa bana ba mmamogolo wa bona kapa wa ditlogolo khuku tša mmamogolo wa bona ba botša ba khibare ba re ka gare ga taola tša koko ke tle ke tope taola e one gore tšepedi go ne possibility re ba ba ka no se dumele ka baka la gore ke tša mma bona o di file ke koko a bona ene mola e le gore ditaola ga di fanwe o ka se no tša ditaola wa di fa motho wa re koko file that is why a butile to tetemogela mathata ka kua gae a mantši because ditaola ka botsona go ra gore
ditaola di na le that's why o pentse o ekwa ba re di a hlatswiwa sefifi go ra gore ditaola tšela ka mona lapeng la gago di tliša leswiswi le la neng le neng go ne diaparo tša mokgekolo tše di seng tša gašiwa tše e leng gore o be a di apara mohlomongtše dintša tšona o tlhokofetse a be a šetša ile a di apara le senke le dihlatswa ke sefifi ntho eo dilo tša mohu that is why o bona ge go ka ba le lehu ba boloka mokibelo sontaga fore go hlatswiwa dikobo go hlatswiwa diaparo tša anegwa tša tlalaterata because re leka go hafola leswiswi la lehu ka mo gae now wena o swere diaparo tša mokgekolo o swere ditaola dilo tše e le tše pedi ka bo tšona di-dangerous gore di ka no ba ka ga ebile tša ba mo di sa swanelang gona ande go ntlwelele ka no o bona o kare go ne le mo letlabegang gona mang dilo a di tsamaye gabotse magadimašia wa no betha bana ba no decide go no re bona ba nyake go ya sekolong a buti ga nyaka pasa o ile bona ba re senepe sa pasa a sa tšwa gabotse tsamaya o nyaka o dia se sengwe ka mo ngwana sontše a tšwele pele ka dithuto dinepe di agana dipasa sontše ditšwe ga gatiša menwana ba re menwana ya tšwa gabotse jikijiki menwana o e shera le mammang lapa la gago mama a le right and le ka sukule le bile le right as long as dilo tšela tša mokgekolo di sa le ka kua lapeng la gago sontše di boele morago and then le diaparo tšela di leng ka mola tša mohu di boele morago di ye ga koko di ye go ba ga koko because diaparo tša mohu a re no re ge mohu a fetša go bolokwa ra no tšea ra apara di gašiwa ka taelo di gašiwa ka dilo tša go ntšha sefifi mola and then o mongwe a topa khibanyana o mongwe a topa dieta o mongwe a topa masokisi o mongwe a topa skipa o mongwe a topa roko o mongwe a topa skete ke ka mokgo di berekang ka gona diaparo tša mohu so lapa la gago le ka gare ga monyama nyama so le tloga le tlhoka tlhatlho ye e tseneletšeng kudu mara moroka o gona o a tseba gore ditaola ge di dutše mo polekeng ye e seng ya maleba di swanetše di diriwe jwang ditaola di bušetšwa jwang morago ene batho ba itsebe nto moroka bakgekolo ba seke ba no go fa nto ngwe le nngwe wa re ke lerato ya ene mama o feitše go botšiša koko gore go ka robala ke direng ka taola ana ke lebetse go mmotsiša dikotsi ene gona mogalabe wa mama ena ga bona mama fela a tšholola dipheko ka kua o re ke tšamang manga tšhola dipheko a ke di tšhola dipheko tšeo mama nka di tšhola a ke di tšhola sensa di beya sensa di a tlhokofala ke di tša di ka mo bekeng ya ga di diaparo tša gage jwale be le rutana ka e ditaola a sa phela ka sa phela ke ra le gantše a phela be le di tšholola mola le rutana o kry-a fetse gore thuša a botse ditaola tse na di tšholola ga a re thuša fela wa kwešiša ga a re thuša gabotse mo mama o swereng ya mamago ke swere diaparo di ditaola fela di di tsere mo gona mara wa tseba gore ka lehu ge motho a fetse robala se sengwe le se sengwe se e leng sa mokgwa ene di a re diaparo tša gage re se ra di tšea ra di ša kwa gae re di tlogele gona mo diapare ke mang mo a re diaparo ke bana ba baka mmago o tlo go bolaiša ka bageng a ke go botse maaka mama o ra re gonjwa le rena re be le motswadi a se ka re fa selo dilo ka moka di tšee a di fe sesi ya rena ke nagana gore kwatisitše ke bale kwa nagana ke le morago ke founela ngwana ga go bobedi ke mmotsa kere o tlo kry-a mmago a bodile wena go le papa o tlo re le mohlang o lwala tšatši la go la bofelelo o lwala botsa o re e bohloko fela re swantše re nyaka gore a botitšwa kae a gone gore ngwana a ka founa re mmago tšatši le lengwe tlo mo kry-a bodile why ngwana a ka bolela mantšu a maso ke kwešiša gore mama a ka re botša gore tabe e tšwa kae ke motho la go kwata-kwata ola a o ka se mo dikesela ke motho wa go kwata-kwata
ge koko a fetša go robala mama senke ba nyaka go go latofatša ka gore wena bo ija tšhelete gage ayo ne ba bolela mala wena wa phetse le bona more than 20 years mama go no phela le ena ngwaga a lwala and tšhelete ya go lwala eo be ya dingakeng ke a go alafiša koko o jile efe cause re tša tšhelete ya gage ya mpente re iša dingakeng ra ba gape mo gare ga ngwaga kgwedi ga a lwala vienogo o išiwa ngakeng re jile efe o gabotse koko batho bala a ba tshepe a ba tshepe so a sanka ba go butšhare ditaola di kae ae a se ke ba mpotšiša so wena le bana beno mama le a kwana ae a re kwane ene le wena go boima go wena go ba fa ditaola tše kare ga go ne kwano ka gare a ka mokgwa ka go ka re wa bolela ka mokgwa ke tlo ditše ka di bušetša gae ba tla bona plana no tsona gabotse e ke duma di tloge matsogong a a go ke re le ka mokgwa o mpotšang ka gona le diaparo tše ke ditše ke diše gae ee kore lapa la gago le šalele le ga bone ee ka re tšatši le lengwe tlo re o tsamaya ba go botša ba re o bofile diaparo tša mohu ka kua gae a di a fukiwa a di a gašiwa aparo di go bakela leswiswi di bakela bana ba gago leswiswi gore bona o ka se ka tšwela pele ee ene ka mo mama go le yena o ile a re no batho bao a ke nyake go ba fa selo sana wa bona gore mama go go beile go ntho nngwe gore le wena go fitlha kua gae kore batswadi santse ba itsebe nte gore se se utlwa gore bo moremi ba nrediso mme o nrela so ga botse ke swantse ke tšeefe aowa mara ya nnete ke gore tša mamago di bušetse ga gabo tsone ee a botse ka tshwano nke be ke di ka kry-a ko ka rone ke tsamaya ka dibese nke be ke ditšere ka tsamaya le tsone ga botse wa ka molao sepetse ke jagile sepetse go jagile bo go fiša tšatši leo ga ka molao ke toma ke tsamaya ke ditsamaile le tsone so a re sware bohlokwa še yona mama nako e le tloga moo koko a fetša go robala o laeletše ke mang laetše majwa o laeletše ke mang ge a ya mmošareng go tloga ka ga gago go tlile a butaka awa mama ba re after go hlokofala a laela ke motho a kere motho o a hlokofala ge e le mokgekolo ra botša bana ba ka gore mokgekolo o tsamaile ba ba kgonang go tla ka nako eo ba tla heshe e ya motšea ge heshe e motšea re a molaelela gore o ya mmošareng and then go swanetše go tle go be le a senke e diega nto ewe ne ke ke ndo aba ne re nna fela ke ne re re one pika wa tlhokofala o tlhokofatše ke mo lebeletše pepela ga bane kwa tlhokofala ka ke nna ke di one o tlhokofatše ke mo lebetse so ka matlho a go ne mo le thomang go bona seriti ka mola gae ke bana ba bannyane ba bona seriti o ka be le kgomotso bona ba seng kwa sekolong bao ba bona eng moriti wa motho ka moakong ka ka moreng le mona re tlhokofatša le ka moreng ke bona ba se bonang ba tlo se bona koko mama go sa hloka go laelelwa mo ga botse koko ko mpotše mo ntwa ye ya kua ga e thomile ne ya kua ga geno a be ntwa kwa ga e thomile mama sa phela gwa diragang e thomile jwang ko no re tlhalosetša re kgone go kwešiša a se lenyalo go ba e thomile mo ka ya thomile before mo before lo nyala before to nyala wena o tlo nyala le kgama tsona sa kwa le nna le gale shifa na sa kwa le nna lebaka o no ke se ke tla tsoloma ka rona sa kwa le nna ke sa tsebo na wa sa kwana wa nkwešiša mara mama jwale ka ge le bana ba motho le bana ba koko phapano go se kwane ga lena go thomile neng go thomile jwang re thomile ka go baka tšhelete re thomile ka go baka ge ba sa hlokomele mokgekolo re thomile ka go baka ge ba sa hlokomele a botse ausaka na baka gore o rata o baka tšhelete makoko na baka botse na baka tšhelete mara ntse ke sa dulile bona nna le gale ga makoko a tlile mo go nna re tlo mpha tšhelete go tloga Rustenburg a dila makoko na fela e tla nketela boela morago o tlile go fa tšhelete ba ngana metse ka yone
ra go ranagane mos Hey. oh sorry nyaka ka lehu ke ga ba ntšhupa ka menwana ka lehu ba rona o jile tšhelete bona plan dikgomo di kile ke nna ka dikoloto ke re ka kgomo bona a seng bantšha selo ne di lebetse nna fela ke noši ka bane ke dula lena be ba go phara ka melato ka ge e le gore tšhelete mokgekolo be e tla go wena ee wena o berekile o phuthile mamago akere o phuthile mamago ebile o seke bo wa ba le mokgwa wa go belaela re o phuthile mamago tlogela tše ntšhi so mo ke mathata fela go no nyaka go lokišiwa bana ba ye sekolong magadima a tšo ka gae nke go kgone go ba le bophelo ka gare ga lapa akere so re boneng gore gabotse re ka bereka jwang ka gore go ya le ka mokgwa go leng ka gona go a bontšha gore bophelo a bo gona ene le hloka thušo ee so taola tšela santše di hlatswe di bušetšwe morago thoto ya mokgekolo e bušetšwe morago le hlape sefifi sa mokgekolo and then go tloga mo re lebelele taba tša bana e bana bile ba wes bona na kaone ba wese ka eng ka bona motho moke ya sekolong ngwago wa tlogela motho ya sekolong ngwago wa tlogela motho ya sekolong ngwago wa tlogela ngwaga boraro yang ba fetse sekolo a tsena diphisana sekolo wa tlogela phisana wa tlogela ga o montšha ga o botse re go tlogeletseng ba ne mengwe ge mekae bana ba ba tlogelang dikolo o mongwe na le 17 o mongwe na le 20 o na le 20 godile mo stema ya no ke mathata and then wena a buti o dirang mo bophelong nna ke student okay and then wena a o ne mathata a go swana le a bana ba ba neng le ona a gona e ba se awa na ke the privilege ke na the tshetšwe the only thing e diregileng ke taba ID fela plus le tšhelete ene se fa se ila je mara ke a kwešiša no gore wa ila je a ene se fa se ke yona la e tseba ke le gale e so nna le tša yona okay so nna phošwa ke beile one fela so mama wena ge bana ba go botša gore re bona meriti re bonang go ne kgopolo ya go nagana gore ba ka ba bona mmago goba gone maybe o nagana gore ka ba ditokološi ba ke nagana magogo a tle ba tšea ba dula ga botse mole ebile gona tadiso ile a re last year o ile a zama go save still o gapala since dilo tše dintšhe sentse re bua gape di lokišile ke nagana magogo tadiso ya re lamo okay ka botse le hloka gore re le thuše ka go ntšha serithi sa mokgekolo ka kua gae dilo di boele sekeng go ka ba le tshelo tše dintšhe di ka loka yo ga botse a go loke ka kua gae dilo di emetsi selo sa se backwards a se pele se no eme ya no ke mathata go ra gore ya go bušetša dilo tša mokgekolo ditaola le diaparo yeo ke nagana gore ke ya lena ye ya go tšea moya wa mokgekolo ke yona kudu le dumang gore ba ka le thuša kudu mo go yona okay no go kwagetse moroka ke nagana gore nna ke kwele no taba tša bona di kwagetse gabotse ba ka no tswa ba re emetše ka mola gone ye nngwe na re sharp a gona ya le re emele ka mola and then re tlo le thuša ka mama yo mogolo goba yo monnyane re mogwera wa gago Mutse Community Radio Station 96.3 your friend to life Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM gona le di announcement mo a go tswa ka mola officing ya tloutša baroka tše le gore moroka o tlo re abela tšona o tlo re abela tšona gore batho ba kgone go tseba gore na go diragalang dikošeng go iwa kae ga mang jalo re a leboga motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM moroka ya a ke go leboge malome ka kapa ke tsebiše batheeletši ba rena gore re na le dikoša beke ye ka Mokibelo
re ya go bina ga gabo makgolo re mmitša Mothiba ga Matlala Thaba Lekurung village ba re next to Khobe Moshati re goroša magolo Mothiba monna wa Seopedi Mogala re bile le yena ka molagae wa goroga ka Mokibelo kua ga Matlala Thaba ke tlo kgopela reverend gore go ba le ba bambale ba ileng gore be ba šaletše morago mo latabeng ya meropa a ba kgopele batle and then re tle re kgone go ka ba thuša batle ba kgone go ka kry-a thušo le bona ba bane re tla tsamaya le bona ra ya go ba thuša kua ga Mothiba tla re ge re fihla kua ga Mothiba le gona ga ile re gone le ba bangwe ba ba leng kgausi ba tla founela the right reverend ra bona gore re bereka jwang ka Sontaga re na le koša ya phekolo ya meropa ka Mmagatle ke ya ga Mmotla ke phekolo ya meropa ke kgausu le tavern ya Modibu o no re go lomola kgausu le yona wa botšiša gore kua ga Mmotla ke kae jwale re tla be re le fao magagešo go thoma kgweding ye tlang ye ya July di-weekend ka moka re tlo ba gona ka gae koša re tlo no re tee ya emergency ya go no feleletša ba le ka moka ba le ba lileng ba phekolo ya meropa and then ra ba botša gore dilo di o sepela jwang and then ba kgona go ka thušega le bona magagešo ke boletše ka re go tlo ba le sefuthu karamelo ye ka setleng ya ema mo kgweding ya July ye re tlo bang busy ka yona ya batho ba ileng gore kgale ba etla ka kua gae ba re hloka July ya go nokoša ka di-5 ke kgopetše meeting wa batswadi ba bana ba ba thwasang ka molagae mabapi le go tla go lokiša tše dingwe tša go beakanya go ba le go gore kudu ebile ba tlo ya nyokong le ba ba sa yeng nyokong batswadi ba swanetše ba mpatamele ke tle ke dule fase ke bolele le bona mabapi le tabeng ya bana gore batswadi ba tle ba kwa gore bana ba bona ba dira tša nnete bana ba bona ba ba le tšwelopele goba go ne le mongwana mo gongwe a kry-ang kgakanego na jwale ke a kgopela ka di-5 batswadi mpatameleng ke tlo ba le meeting o tlo thoma ka gae ka 9 ya Forogo and then ke meeting e leng gore ka 12 wa fela ra kgona go bereka tše dintša sedimo o thoma ka 9 ka 12 wa fela ke meeting e leng gore go ka tla after 12 wa fihla ka bo 1 o tlo kry-a re go botša gore meeting o fedile and then o tla bonana le ba bangwe ba go swana le bontate Malefo ba go fa feedback gore meeting o speech jwang malome ka kapa nna ke a leboga ke leboga thata ke leboga batheeletši ke leboga balli ke leboga banna ba re šomang le bona ka fa ke leboga thata thekgo ye ba re fa go yona ya go tlhoba maroko go tla fa go tla go re thuša go bereka mmereko bontate Malefo bontate Laki bo Makua ka fa re a ba leboga kudu ka mehlala ka matšatši maetapišo a bona go te tshwenya ke lebogile kudu le ba bang ba semong gona re a ba leboga magagešo ke leboga thata re a leboga Moroka re lebogile tshedimošo re lebogile balli ba rena re lebogile babogedi ba theeletši ba rena ba 96.3 FM ba audio streaming www.msrs.co.za go tšwa go nna ke